fale Fagamalo nei i lenei taeao fou. Ia, liu mai. Ai. Ai. Ai, o le maau le tau. Ai, ai lava. Ia, e manatu o le a taoto a faamaene o tailoloto mamalu ma sa o Samoa i lenei taeao. Ae i ai le faamoemoe o le itumalo nei, o le a uliuli se taimi ona faapena lea ona toe faauma atu sa matou tala. Ae manatu, leaga e faigata e nofo foi ae olo. O le a tuu atu pea le avanoa i lo outou mamalu, ia, aua le faasologa o le tatou polokalame. A faaiuiu, ia, lea e ee atu le mamalu o lenei itumalo pei ona i ai. Ia, o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Ia, faamalo faafetai saunoa vaeane lau fetalaiga Faamoetauloa. Fai lava lau fofoga ma fofoga taumolimoli o le tatou itumalo. Ae muamua ona ou faatalofa atu i le aofia o le tatou itumalo i lenei taeao, i le suafa mamalu o Iesu Keriso le tatou Alii Faaola. Ia, ou te faatalofa atu ai. O lea foi ua tala mai le lagi le mamalu o le Atua, ae ua faaalia foi le vanimonimo o galuega mamana o ona aao i lo outou soifua ma so matou ola. O lea ua tatou feiloai ai i luma o nuu ae le o tua o nuu, ua fulifao foi le vaa o mala ae a le vaa o manu i lou alofa ma le agalelei o le Atua. E talalupelele ai la le malae o Satuala i Salafai, ae talamalie ai le alo o le Tuiatua, aua o lele ua taoto ao a o se oo e faatofalaiga i le taeao ma le aso, ua faamalo fai o le faiva. Ae ou te le i asaina la le tai na iite ai le Tuiatua nai Mulinuu ma Sepolataemo, e muamua ona ou faatulou i le paia maualuga o lenei aso. Susu lau susuga i le Taitai, lau susuga i le Faafeagaiga tau i lagi, aua le paia o le Aiga Sa Peseta. Susu le Faafeagaiga tau i lagi o le itumalo nei. Afifio le mamalu ma le paia o le Auvaalaulia aemaise le tatou itumalo. Ua paia Fanuatanu, Matautu ma Mutiatele, o le Maota e afio ai Aiga Sa Peseta, e afio ai Suisala, Lilo ma Leimaveve. Ua paia foi Siliga ma Falefaamaoi, o Maota e afio ai Maiava, susu Mataia. Ua paia foi Avao e susu ai le Maopu o le Afioga ia Leota. Ua paia foi Faletoalepai o le tupua e alaalatai ai le tofa Leutagata ma Leunoa ma le mamalu ia Satoalepai. O lea foi ua ifo mai le malae o Falefagamalo le maota e susu ai le faafeagaiga e alaalatai ai le nofo a usoalii i le Faleiva ma le mamalu i le Matautu ma le faamamaluga o Malo. Ia, a liu mai foi i le vai o Sina, o lea foi ua susu atu le susuga i le Taitai, le susuga i le Laauli o le Malietoa, tainane foi o le faavailolo i le susuga i le Fofoga Fetalai, lau Susuga Papaliitele, ae a le mamalu ma le paia o sui eseese o tatou itumalo e 51. O paia lava lea i Tama ma Aiga, Aiga ma o latou Tama, o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, o Samoa o lea ua poto. Ia, e avea ai la le leo o Lufilufi e faatalofa atu ai i le mamalu ua aofia nei. A o le taimi nei, ou te valaau aloaia atu loa i le susuga i le Taitai, lau susuga i le Faafeagaiga Ali Alapati, se susu mai se amataina le tatou faamoemoe se faigalotu. Faafetai. Ou te valaau atu i le agaga faaaloalo tele, se i tuufaatasi o tatou loto ma agaga, omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. A o outou le au pele, aua ua faapea lava ona outou faia galuega lelei, matou te mautinoa i mea e sili ona lelei mai ia te outou, se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Alii e lo matou Atua Silisili Ese, o le Tama o le Faavavau, o le Alii o le Filemu, ua e fagua le soifua o ou tagata i lenei taeao fou. O le malosi e faafouina e feagai ai feau o tiute ma faiva ua e valaauina i ai. Matou te le mafaia o se mea pe a e le auai mai. O lea ua matou pulunaunaunauina ai le afio mai o lou Agaga Paia, toia ai i matou ma le faamoemoe o lenei aso, ina ia iu manuia mea uma i lou faatasi mai. Afio mai Agaga Paia e, afio maia nei, e ala ia Iesu lo matou Alii. Amene. O le a tatou vivii i le Atua, faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua. amata mai i le mataupu e 6, o lona fuaiupu e 20. Ou te faitauina ia lo tatou Alii. Ua i a i matou upu e tele i lenei mataupu, e faigata foi ona faamatalaina, ma ua avea outou ma tagata e aoaogata. Aua foi, aua afai tou te aoao pea, ua tatau ai ina ua leva, ae ao ina toe aoaoina outou e se tasi i mataupu muamua o le Afioga a le Atua. Ua avea foi outou ma e o tusa i ai le suasusu, ae le o mea aano. Aua o i latou uma ua faasusuina i le suasusu, e le atamamai i latou i le upu o le amiotonu, aua o latou mu'amu'a lava i latou. A o mea aano, o i latou o e matutua, ua latou manatu ma lagonaina, ua aoaoina soo i latou e iloa ai le lelei ma le leaga. Ua i ai tatou lena faamoemoe e pei o se taula o le agaga, e le matosina ma ua mausali, e oo foi i totonu i tala atu o le ie puipui, o le mea ua afio atu i ai Iesu, o le ua muamua atu mo i tatou, ua fai o ia ma Ositaulaga Sili e faavavau faatasi ma Mekisateko. Faamanuia le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, faamalamalama mai e Lona Agaga uiga loloto o ana Afioga, e pei ona faitau ma faalogologo i ai. Pale pea i le viiga Lona Suafa, nei e faavavau lava. O mafaufauga faaleagaga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le Matua tatou te mafaufau faatasi ai le tusi sa faitauina, Eperu o lona mataupu e 6, faaaogaina le 19 ma le 20. Ua ia i tatou lena faamoemoega pei se taula o le agaga, e le matosina ma ua mausali, e oo foi i totonu i tala atu o le ie puipui, o le mea ua afio atu i ai Iesu, o le ua muamua atu mo i tatou, ua fai o ia ma Ositaulaga Sili e faavavau faatasi ma Mekisateko. O le auau o mafaufauga o lenei aso o lo o faapea mai, o se lapataiga ne i e pau ese, o se lapataiga ne i e pau ese. E talanoa loa i lapataiga, o lona uiga o se faatinoga po o se faaupuga taua ma aoga e faailoa ma tau atu ai se tagata po o ni tagata foi, se mea e tatau ona faaeteete i ai, ia ave i ai le faamamafa ne i afaina le soifua ma le ola i ni faafitauli po o se faalavelave e ono tupu mai ai. Faataitaiga, lapataiga i afa ma matagi malolosi, o lapataiga i timuga ma lologa, o lapataiga foi i faalavelave ma mea tutupu faafuasei, atoa ai ma le tele o le mau lapataiga. A o le lapataiga o lo o taua i le auau o lenei taeao, o le lapataiga i le soifua faaleagaga. O lapataiga faale-faatuatua i tagata kerisiano Iutaia po o le au Eperu ne i pau ese mai le soifua faatuatua iā Iesu Keriso. Tusi le au Eperu ua tatou masani ai, o se lauga ma se tautalaga taua ua tusitusia mo tagata kerisiano Iutaia. O nei upu faamalosi na tusia i le 60 i le 100 tausaga amata, o lo o tusia mo kerisiano Iutaia, ua matua afaina i pulega sauā a le Emperor o Nero i le uluai Ekalesia. O le tusi o lo o lalaga faamausali ai le faamalosiau ma le faasoa faale-Tusi Paia mo le au kerisiano. O le tusitala o Eperu, o se failauga kerisiano o lo o faaaogaina lona atamai ma le malosi faale-faatuatua e tautua ai i le talalelei. O le faamoemoe foi o lana tusiga o le fesoasoani mo tatou le aufaitau Tusi Paia, ina ia mulimuli i le tamaoaiga o lenei galuega tele, e ui i faigata o le aoaoina ma mafaufauga, aemaise le faatupulaia o lona taua tele mo le mataupu silisili faakerisiano. O le ogatotonu lava o le tusi a Eperu, o le faatauaina o le galuega faaola a Keriso i lona maliu ma lona toe soifua. Amataga o le tautinoga uluai kerisiano, na maliu Keriso mo tatou agasala, 1 Korinito 15 fuaiupu e 3, e faailoa ai o le maliu o Iesu, o se togiola ua atoatoa mo agasala. O le savalia la Iesu o le oti e faailoa mai ai, o ia o le ositaulaga matuasili, ua ofoina ia lava o se taulaga ua atoatoa. O le faataua o le tusi a Eperu, e le o se Iesu faalelalolagi po o se Iesu o le talafaasolopito, e le i taua lava e le tusitala se fetalaiga a Iesu i ana galuega na feagai ai, faamalologa ma vavega tetele na ia faia. Peitai o le aumaia e le tusi o Eperu se faamatalaga ia Iesu, a o tau faufau ma lalagaina se finauga faaleagaga iā Iesu, o Ia o le taulaga sili ona atoatoa, o Ia o le ositaulaga e matua sili lava. Aisea e taua ai Iesu o le ositaulaga matua sili? Fai mai le tusitala, e le i sau Iesu, pe le i afio mai Iesu i le laina o le au ositaulaga po o Sa Levi, a o ia o le suli mai Iuta, e le o se suli o Levi, e le i taua foi e Mose, a o le finauga e uiga faatasi ma Mekisateko, o le ositaulaga a le Atua ma le tupu o Salema i le Kenese 14. O le vaega na tatou faitauina, o le valaau mo le toe faafouina faaleagaga. O lo o aofia ai vaega e 3. Muamua, o le aoaiga. Lua, o le lapataiga. Ma lona tolu, o le upu faamalosi. O lo o amata le aoaiga i le faailoaina o le tulaga ositaulaga o Iesu, faigata ona faamatalaina, peitai ua aoai e le tusitala le au kerisiano i le tamatama o lo latou faatuatua, faaaogaina ai le upu tamameamea. Le mafai ona taofi mau i valoaga ma le Afioga a le Atua mai le feagaiga tuai, faatatau i le faaatoaga i Iesu Keriso. Aua ua tatou ua tatau ona faiaoga, peitai, o lo o tumau pea i le pepe meamea e fafaga i le suasusu. Mo le tusitala lava ia, o le kerisiano faaleagaga, e tatau ona aofia i mea e lua, o le aoaoina ma le faatinoga. Tau faaitiiti teisi le aoaiga i le amataga o le mataupu e 6, naunau ai le tusitala i le au faatuatua, ina ia savavali pea i luma e tusa o le faavae amata o le olaga kerisiano, ina ia taumatuaina faaleagaga. O le faavae amata e aofia ai le Salamo, o le papatisoga, o le faaee o lima, o le toe tutū mai o e ua oti ma le faamasinoga faavavau. Ae o le faafitauli o lo o iloa e le tusitala, solomuli gofie ma le agai i tua, ona o le lē talitonu ma le faatuatua faamaoni. O le ala lea o le lapataiga faatatau tonu i e na faatalaleleiina ma liliuina o latou olaga, na tofo foi i le faauuga a le Agaga Paia, ua tofo i le upu lelei a le Atua ma le mana o le ola atalii, peitai ua toe liliu ese, ua pauu i latou ma ua le iloa. Talofa, e le toe lava le taulaga mo agasala, ae na o le faatalitali ma le matautele i le toasa e fano ma malaia ai. Aumaia e le tusitala le faatusatusaga o le eleele lelei E inu i le timu e pau soo i ai, tupu ai fua e aoga mo e galulue, faamanuia i ai le Atua. A o le eleele e tupu mai ai laau tuitui ma agoso, lafoaiina lea e fetuuina ma sunuina, e fano o le iuga lena ua lapataia ai le kerisiano. A o totonu o nei aoaiga matuia ma lapataiga, faamalosiau ai le tusitala ma taualofaina ai le au faatuatua ma faapea atu, a o outou le aupele ua faalaeiau ma avatu upu o le faamoemoeola ma lona mautinoa, o le a latou taofi mau le faaolataga, aemaise o galuega alofa ma mea lelei na latou faia mo le Au Paia e le galo i le Atua. Mafuaaga lena na ote ma aoai ma lapatai ai le tusitala, ne i le maua le mea na faamoemoe i ai, o le ola e faavavau ma le Atua. Ia faatuatua, ia onosai, ina ia maua mea na folafolaina mo i latou. Faaiu ai e le tusitala i le galuega taua ma le aoga na faatinoina e Keriso, faataunuuina ma le faaatoatoa o le folafolaga a le Atua. Taula lea o le agaga i le soifua faatuatua, e le tosina gofie, ae mausali e oo atu lava i tala atu o le ie puipui e va ai i tatou ma le paia o le Atua. Taunuu i le lagi, le mea o afio ai le Ositaulaga Sili o Iesu Keriso, faatasi ma Mekisateko. Le mafutaga e lenei taeao, o le lapataiga mo le au kerisiano Eperu, o le feau lava lea o le talalelei mo i tatou, o tagata ua faatuatua iā Iesu Keriso. E aoga le ote e aoaina ai le mafaufau ina ia toe timata mafua se taeao fou i mea ua faaletonu. A o lapataiga i le soifua faatuatua ina ia aua ne i pau, aua ne i solomuli gofie i tua, a ia savali pea ma le faamoemoe i le Atua. Ua lapatai mai i lenei tusi faaleagaga, e le gata mo le Vaega Faaupufai, faapea foi le itumalo ma Samoa atoa, o le valaau mo le toe faafouina o lo tatou soifua faaleagaga. Aisea? Aua ua faatafeina faaotaota o taetafe le soifua faatuatua, ona o le le mautonu ma le faalotolotolua i le talitonu ma le faatuatua. Ae mafua mai ina ua tatou see ese ma le faavae papa o le soifua faatuatua o Iesu Keriso. Ua ama le silasila i le Atua ma le galuega tele o le faaolataga na faia e Keriso, aemaise o folafolaga ma tautoga a le Alii, ina ia tatou sapi ma manuia e faavavau. Ia silafia ma iloa e faamaoni le Atua, e tausi ana folafolaga ma tautinoga, e onosai ma faapalepale, ae taui i Lona alofa tunoa-tele. Ua Ia lapatai mai, e te le pau ese mai le alafua ua Ia fofola mo le au faatuatua, pe a tumau ma savali ma le le faagaeetia i le Alii. Ia tatou faamaoni ma tauusiusi i poloaiga ma Tulafono, aemaise foi o tatou tautinoga ma tautoga ua faia, ae aua lava ne i o tatou faaoleole. Aua ne i faalotolotolua pe solomuli gofie, aua foi ne i faagutugutulua. O a foi luitau ma faigata e fetaiai, ia silafia lelei, ua uma ona asa e Keriso ma manumalo ai. Tatau foi ona tatou manumalo ai foi, ae mafua ona toilalo ma faiaina vaivai le soifua tatalo. O le ola vivii ma le anapogi, le fiafia e faitau afioga a le Atua ma manatunatu i Lona alofa tele ma Lona fetalai mai. Faamoemoe o lenei taeao, lalafo i le Atua faamoemoega uma. Tatou faamaoni i le Atua, tofiga ma valaauina eseese, o Ia lava na te toe totofi ma valaauina ni e taitai i Samoa e ala i le faiga palota o le a feagai ai. Faamanuia le Atua i le faamoemoe o le Vaega Faaupufai. Faamanuia le Atua i le itumalo ma Samoa. Faamanuia i Vaega Faaupufai uma, aemaise Samoa ma ona tagata. A ua ia i tatou lena faamoemoe pei se taula o le agaga, e le matosina ma ua mausali, e oo foi i totonu i tala atu o le ie puipui, o le mea ua afio i ai Iesu, o le ua muamua atu mo i tatou, ona o Iesu. Amene. Se i o tatou tatalo. Le Atua Paia e, le Tama o le Faavavau, o le Alii i lau afio, o le alofa ma le alofa mutimutivale, tala mai e le lagi lou mamalu ma lou silisili ese, faaalia e le vanimonimo galuega mamana au lava aao, molimau foi lau fanau faatuatua i lenei taeao fou, i le alafai mai i le malosi faafouina, i le poto ma le atamai, i mafaufauga lelei, aemaise foi o le mafaia matou te feagai ai i tiute o lenei aso. Faafetai i lau puipuiga ma lau leoleoga ua e aumaia lo latou soifua ma lo matou ola. Faafetai sili ia Iesu Keriso le Alii Faaola, o le togiola tutasi ua ia tapenaina ina ia saofaga le au faatuatua i le ola e faavavau. O matou tatalo mo le faamoemoe o lenei taeao, Tama e, matou te le mafaia o se mea, faapea foi i au auauna i le Vaega Faaupufai i ona taitai e oo lava i se ua aupito itiiti. O matou tatalo, auai mai lou Agaga e fesoasoani i le faalauiloa, tala le faalogo a le itumalo ma ou tagata, ia matou lagona faatasi lou fetalai mai i le soifua faaaogaina, ia aoga pea mo le manuia o Samoa, aemaise o le taitaiina o ona tagata, tatou ma lau afio i lenei aso, ina ia matou mafaia mea uma e ala i lou faatasi mai. Manatua foi i latou e i ai faalogona le lelei, o e ua maua e gasegase o le tino, i latou foi o i ai faanoanoaga, faamalolo, faamalosiau, faamaise ma faamafanafanaina e lou Agaga. O matou tatalo le Alii e, faamanuia i matou uma i lenei aso, faamanuia Ekalesia Kerisiano uma i Samoa ma le lalolagi atoa, faamanuia ou tagata faatuatua uma. E agasala pea le tagata ma le atoatoa i le palefeagai ma lau afio. Ia matou amio i upu ma faamatalaga o a matou faatinoga e faia pea e le tusa ma lou finagalo paia. Faapalepale mai lou alofa ma faamagaloina i matou i le toto paia o Iesu Keriso. O lona lava suafa ua matou ole ma tatalo atu ai nei, a o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, o le alofa tele o Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola, ia i luga o i matou uma, luga o lau Vaega Faaupufai, luga o lenei itumalo o Samoa ma ou tagata faatuatua, nei ma aso uma e oo i le faavavau lava. Amene. Ia, i tafa ane o le tafatafa o le Susuga i le Taitai, muamua ona ou faatulou i lau Susuga i lenei taeao. A o lele ua maea ona e seuteutu le afa o le lupe lea ua tu nei i le tula. Ua maea foi ona e utusagisagi le lupe lele malie i le taeao ma le aso. O lea foi ua e faaifo le malae o le totoa. O lea foi ua e faaifo le tupua nei, ua malo fai o le faiva. Ua uma foi ona e lulu le aveo ma toto le niu tuaoi i le vatapuia o le tagata soifua ma le Atua foafoa. Sa fitaituga ai lau feagaiga po o lau susuga i le Taitai. O lea la ua tini paoa ai nei le uto, aua o lea ua tau lau o le faamoemoe. O le tala o le Tusi, o le faamoemoe ua taunuu, o le laau o le ola lea. Ua faamalo faafetai i lau Susuga i le Taitai mo le galuega paia sa feagai ma lau susuga. Faafetai faalaeiau, faafetai le apoapoai, faafetai fautua, faafetai foi mo faamanuiaga. Ou te talitonu ua sao ma uli i finagalo ma loto o sui usufono ia, aemaise le aofia nei, le feau na folafola e lau susuga i lenei taeao. Ou te talitonu la e le tau totogia le galuega sa feagai ma lau susuga, ae o lenei, na o le meaalofa faatauvaa ua ma auai le susuga i le Taitai, le susuga i le Laauli o le Malietoa, ia, ma le paia o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua o Samoa ua Tasi. Lea ua tapenaina lau meaalofa e $1,000. Ia, talitonu o lea e i ai oso a tau o lo o paau mai nei i le tatou aso. O lea la ua tapenaina foi e le Vaega Faaupufai le Susuga ia Laaulialemalietoa, Susuga i le Fofoga Fetalai, aemaise le paia o le Faatuatua o le Atua le Samoa ua Tasi. O le susuga i le Faafeagaiga ia Taulotoga Viliamu, lea ua tapenaina lau teutusi. Ai lava. Ia, lau susuga Epic Paul Vailaa, ia lea foi ua tapenaina lau teutusi. Ia, lau susuga i le Faafeagaiga Amona, lea e i ai Peteliata Sam Kitara, lea ua tapenaina lau teutusi. Ia, lau susuga i le Fesoasoani Katolito, ia lea ua tapenaina lau teutusi. Ia, ou te talitonu o lenei itula, o le a lafo atu loa i le tatou itumalo i tu ma aga masani ai, aua ou te talitonu o lea e tapena le tou ava usu. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Taitai o le Vaega Faaupufai. E pei lava ona matou fai atu, e le o faatasi ua faaafe ona tatou feiloai. E tasi lava le vaai a le itumalo lenei ma le auala e tatau ona fai ai ina ia faapena ona faasolo malie. A lea ua uma ona matou faailo atu i le taeao, se taimi mulimuli ua faaifoifo le la i lona nofoaga, ona avatu lea o se leo. Ae afai tou te manatu i se ava, leai, e le faapena le nuu nei. E manatu foi le nuu nei leaga a tatou fuafua ia Malietoa ma le la ava tamalii na fai i luga o le sami, ia, ou te le tau fai atu, o mea na e feagai ai ia tupu ma tamalii. A o le manatu o le itumalo nei, a uliuli se taimi, ae tuu pea le avanoa aua le polokalame e pei ona i ai. Ia, o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai pau susuga po o lau fetalaiga foi i le faamoemoe o le tatou itumalo. Ia, o le a tatou faapea ia ona fai. Ou te iloa o le taimi nei, ia, o le a tuu atu loa i le Susuga i le Taitai o le Laauli o le Malietoa, se i susu mai aua lau saunoaga faatupu i lenei taeao. Faafetai. Ia, aumai sau pati e viia le Alii. Ou te iloa e le o lava le pati. Toe aumai sau patipati tele. E le o lagona mai e le Atua lau pati i le taeao lenei. O lea ua maea sauila, ua maea foi tuleiga ma saunoaga i le lagi, a o paia o Matautu-sa, ia, o le ti'a e le seua ma o le tao e lele le maninoa. Aisea? Matautu, o ou eleele lenei na sunui ai le alafale ma iloa ai e Samoa faitau Tusi Paia. Afai foi la e sui e faamoetauloa le polokalame masani, sala ina sui, sala ina sui. O le lona fitu lenei o faalauiloa a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manatu ai o le numera lona fitu, ia ou te le tau fai atu, o tatou uma o tagata kerisiano tatou te iloa le numera atoa. O lea ua fetalai atu, susu atu le susuga ia Lufilufi Faamoetauloa o lau paaga pe a tatou o loa ia Samoa ma lona vavaloloa aua faleupolu o tofiga. O sa lava ma faiga aua le falefagamalo, ia o paia e tumau, aua o le malae e faamanusina ai le tofa o le paia o lo outou aiga Sa Peseta. Afio ai lo outou Maopu, malu i usoalii, nofo ituaiga i le Faleiva, ia, ma oe le faamalumaluga o Malo, o le maa autasi ia Samoa. Faapea lea, matou te le toe aoina le vaofilifili pe toe sueia le vaosa o Samoa, aua ua taoto alautama. E foi e taoto le moana ma le alititai ua iloa ala o i'a. Ae aumaia le malelega a le tatou tama faaleagaga, taui i ai le aso ma le faamoemoe. Aisea? Lea ua tatou vaai i galuega mamana a le Atua ua utu puao i timuga. A outou vaai i uaga o faamanuiaga, faatoa timu lava lea o matou faalauiloa ina ua oo mai i inei i Matautu. O lona uiga e i ai le uiga taua. O le mea lona lua, o lea ua outou silasila mai i le tausala lea e na te faia atua gaoioiga ina ia malamalama ai i latou o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua. Talu ona matou faasolo mai, talofa e, ai sa tapuai mai lava i latou nei o lo o faafaileleina o tatou alo ma fanau, aemaise tina ma tama o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua, ma valaau mai ai ia te au ananafi, Laauli, matou te fia fesoasoani atu e avatu se isi se i fai ia uiga e mafai ai ona malamalama i latou e le mafai ona saunoa mai pe pogisa le vaai ma tulaga faapena. O tu ma aga e masani ai le auaunaga e i ai i latou, latou te auauaina i latou o lo o i ai aafiaga faapitoa. O lea, aumai se tatou patipati tele. O le a matou mafuta i inei se i uma lelei le savali ia Savaii atoa ma Upolu atoa faatoa matou toe tetea. Nei la taeao, ou te ofo alofa atu, faatalofa atu i le paia o le tatou itumalo i ona tulaga faalupea aua le paia o Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, ia tainane le loaloa tupu ma ee, tamalii failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, tainane le saofaiga a faletua tausi ma lo outou ituvai malosi. O le matou savalivali mai, tatou itumalo e le fou pei ona saunoa ia Faamoetauloa, ua asoa tausaga. Aisea? O le tatou itumalo lenei o Gagaelua, o le itumalo faavae o le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le suli faavae ma le suli moni, na i ai lona suli i le matimatiina o le fauina o le Malo fou, lea na matou savavali mai foi i le amataga, fesili la outou tofa ma la outou faautautaga Faleiva ma Matautu. Fea o i ai le tofa? Ua le tutusa aga a le tai i faigamalo ma upufai. A ua tatau ona tatou toe vaai i le agi mai o le la'i ma le to'ilau ma le siuamouli i tauaua ina tafea pulu i vai ma sui ai le tu ma le aga a Samoa sa tatou masani mai ai ma le nofo lelei o tatou nuu ma itumalo. O le ala lea. O le a la outou tali na aumai? Afioga i le Tiakono Toeaina, Susuga ia Seuamuli, Afioga Tofa ia Seuamuli Fasi. E sau e faaatoa pou o le Maota o Samoa. O le tali lena na tatou tali faatasi uma ai. Ma le agaga faafetai lena. Na ala ai foi ona matou savali mai le 2020, 2021, o le Maota foi lenei, o le tulaga foi lenei sa tatou militino ai ma tatou lipoi faatasi upu ma tala ma la outou tofa na faaali mai. A outou tau i maau tautuana mea ia e fai. Na ou toe tufatufa atu le tatou faiga faavae ma anava fou. O le anava muamua foi na lafo atu, ou te le iloa po o i ai se pepa e totoe ia outou i lena taimi. A o luga o lena pepa na avatu ai tautinoga muamua, e 90+ o mea ua uma ona faatino mo itumalo uma o Samoa. A o le pepa fou la lea ua avatu i le taeao lenei, ia, o fuafuaga fou uma na lea o le a tatou agai i ai i le isi 5 tausaga, ia pe a toe aumai lo outou faatuatuaga i le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le na outou filifili, Tofa ia Seuamuli Fasi, o lo o i ai lona sao i le pepa lena. Na na momolia uma mai manaoga o le tatou itumalo. O le a le mea e manaomia e le tama, tina, fanau? O le a le mea e manaomia e le faafeagaiga? O le a le mea e manaomia e le pule mamalu a alii ma faipule? O le a le mea e manaomia e le saofaiga a tina? O le a le mea e manaomia i tulaga o le aumaga ma le aualuma, e oo lava i a tatou fanau pele? A outou faitau la i le pepa lena, o lena e i ai uma lava. A i ai la se mea tou te silasila atu i le taeao lenei e le o i ai, ia, fesili mai ia te au, o lea ua ou tutu, ou te tutu atu i le aso atoa lava lenei e tali tou fesili. O le itumalo lenei, o se tasi o itumalo e pele ia te au. Aisea? Leaga ua uma le lalolagi, Samoa atoa o sii lou fale tautu, ae ae mai i inei i Matautu. Le afioga ia Iliganoa, le alo o le Maopu ia Leota, o lea e tausia lou vaivai. O le ala lea e ese lou faaeteete ia Seuamuli i taimi uma e manao ai se mea. E fai lava mea uma e manao ai Seuamuli. Aisea? E pele ia te au le tatou itumalo. O le ala lea, a ou sau i inei ou te mautinoa ou te malu i fale, ou te malu i fafo. Aua e faigata e lua aiga o le tagata, o lona aiga ma le aiga o lana fanau. Ia, faatolu loa aiga, o lou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua matou omai i le aso. Afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, Afioga i sui usufono e toa-20, ia tainane le autau, 31 itumalo e faaatoa ai le 51 o le auvaa o le a o e ave le filifiliga a Samoa i le 2029, 29 o Aokuso o le tausaga lenei. Faafetai i tatou itumalo, Gagaemauga 2 le tapuai atu. Faafetai i la outou tatalo atu a o feagai Seuamuli i faiva ma tiute ma galuega. O ia sa avea ma Minisita Lagolago Tina ma Tamaitai e ala i le miliona lea ua uma ona faatino e le tatou aiga. E le faigofie ona faiva. Aisea? O se poloketi fou, ma o se poloketi na tatou tautino o i e manuia ai Samoa mo le lumanai. Poloketi nei ou te faatusaina o le poloketi o le augatupulaga lenei. It's the project of the century. Aisea? Na tatou amata ma tau apaapa ma tau tagutago ma tolotolo. Ua a nei? Ua amata ona savali le tama. Ua amata ona minoi i mea e tatau ona minoi i ai ma faatulaga isi mea ma poupou ma alu atu lava i le taunuuga e taunuu i ai. Taeao la lenei le tatou itumalo, o le viiga e foi i le Atua. Aua foi ana leai lana pule faasoifua i le tofa seuamuli lea, e le ae ma le manuia faiva. Faamalulu atu Gagae, afai o le a sa outou matau i le faaiuga o lenei Nofoaiga, e le i uma lona 5 tausaga o Seuamuli, na matou uma nei e toa-20. Aisea ua faaselemutu faapea le Palemene o Samoa ona o le gasegase a Malo? Na outou faafogafoga la e tau lava le pua ma lafo mai o le a uli lava le mafuaaga o mea uma. O le a uli lava mea uma. Leaga, mataga, mea leaga uma o le a uli lava. Ia o le a ea la le tatala a fai atu? O le mea sili ona ou faafetai i le Atua, o nei itumalo uma mai le 1 e oo i le 6 i le 3 aso nei, viia le Alii, o la e malamalama. Ou te taofi foi o lena foi e malamalama le tatou itumalo. Aisea? Ua nonofo e na matou o fau le Malo ma aveese le tofi o le tou Minisita Lagolago. Aveese uma atu ai ma matou nei e toa-20. O le a le matou sala ua fai? E le le matou te tulai atu e saili le amiotonu i le atunuu. A lea la ua tau nei le pua ma lafo mai. Ui o lea, e pei ona ou fai atu, aua ne i o matou faamasino atu ne i faamasino matou, faamasino le Atua. A o le ala lena, Matautu, ua matou manatu ai, sili loa le matou foi mai ia outou. Leaga o outou o lo o i ai le pule atoa e filifili ai matou, filifili ai ma Seuamuli lea. E le toe faia i tai ni tonu i le Maota Fono lea ua tumu le polokiki eleelea, polokiki e vevesi ai le atunuu ma le polokiki tatou te le manaomia aua tatou alo ma fanau mo le lumanai. Ua a nei upu lafo i Tiafau? Ua a upu na lafo i le atunuu? Ua a upu na lafo i faafeagaiga? Ua a? Ua masofa le fa. Talutalu ai e mafua mai mauga, mafua mai taitai le malaia o upu ma tala lafo. A o si a matou anava ma le mea lea e faasolosolo, toe manatu lava i le tu ma le aganuu a Samoa. Toe manatu lava i le ta faavae popo e faavae i le Atua Samoa. Afai ua tulai atu le susuga a Lufilufi i le taeao lenei tou te feagai Matautu, o le fatu lena o le tatou faa-Samoa. Ua uma ona saunoa Aiga i le Tai i feiloaiga ma le Fale Faasaleleaga. Uma ona fetalai Leulumoega aua foi le feiloaiga ma le Faasaleleaga. Uma foi ona pau le susuga ia Tuisamau i le Faasaleleaga lava. O lea ua matou oo mai le gagae, lea ua tuu atu le Tumua ia Lufilufi. Aisea? E maualuga le matou vaai ia outou. Tatou foi faavae. Tatou foi faavae. Aisea? Sui lava faiga ae tumau faavae. A omai loa Tumua i inei, e le toe tatau ona toe tali se isi pule i se isi pule. A una fetalai Tumua e fesagai ma pule i inei. A o atu foi Tumua, e le toe saunoa Tumua, e tatau ona saunoa pule ia Tumua. Faavae popo na e ono pule, na e tou te silafia pule faavae. O outou isi pule faavae, tatou te tausi uma i le tupua i Vaituutuu. Lavea ia Finao, Tia ma Tia Ituau, Asiata ma Palauli, le tupua aua Faasaleleaga i Safotu Lafai. Ono lena. Ia, sa matou talanoa ananafi ma Saleaula. Talofa e, talofa e i le tatou pule, Matautu, faalagi le vao. E mea o le a tatou toe o i ai se tootoo o Vaituutuu i totonu o le Maota? Leai se mea. E i ai se mea ua aveese e i latou e le manatu i le faavae o Salafai? Ia, e le fai atu o lena tou te silafia. O fea e tu matila ai le muaau tasi e te leo le malae lea i Vaituutuu. Fesili i ai le tofa ma le faautautaga e malu ai Samoa. O le ala lea, tuufaatasi ai Seuamuli, ia tainane ia Saleaula ia Vaa o Ao, toe faafoi mai mamalu e masani ai le tatou itumalo. Toe faafoi lava le Gagaemauga, Gagaemauga 1, Gagaemauga 2, Gagaemauga 3. O le a le mea ua toe faifai ai faapea le Gagaemauga? Aisea? Pule a ai? O le poto o ai? Aua. Uma ona faataatia e o tatou matua. O le Gagaemauga 2 na faavae lona Malo e ona suli na o fai le faavae o Samoa. E le masino, o la e i ai outou tuaa ma matua i le talafaasolopito. Talofa e, talofa e i o tatou matua na o lava i Tiafau e tau faufau se manatu ma se lagona, ua a nei? Ua fao le mama ua folo. O le a? Ua matou omai i le aso lenei e faamalulu atu, ua le faafoia le tofi o Saleaula po o Vaituutuu i le Nofoaiga lenei ona ua matou pisa. Fai mai isi aua le toe faafoia ua lava lena. Matautu, o le ala lea o le matou augani mai ia Seuamuli lea ma Vaa o Ao lea. Tatou o e faasao mea ia. O lau gagana i le Palemene ou te masani ai, o le gagaae ma le gagaifo o le aiga. O le ala lena o lou sau i Finao. Fai atu, Lavea, sau ta o e laveai Vaituutuu. Taeao lenei e faapena se lagona. Leaga e magumagu le tatou gagaae ma le gagaifo o le aiga. E ui lava ina ou apaapa atu foi i se tasi sa avea ma sui o le tatou itumalo, ae fai mai e ta te le aiga. Ou te fai atu i le taeao lenei, tatou o le aiga. Faaaoga solo ai lena tamalii e le atunuu sese, polokiki eleelea, ua a nei? Ou te le tau fai atu. Ae tou te iloa le tagata lea e fai atu ai lau tala. Tatou itumalo, o le ala lea o le matou omai. Se i tatou tini ma talatala, tatou faasoa. Ma se i faailoa atu le mamalu lea. O ai le mamalu lea? Samoa ua potopoto. Aiga ma Tama, Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E atoa i i pou fetalai o le atunuu, 6 Pule, Falefa i Tumua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, uma loa. E leai lava se isi vaa e toe sii. O le isi vaa e toe sii o le vaa siivale, aua ua uma ona tofi le atunuu. Ona matou faapea lea, se i faailoa atu le aumalaga muamua. Tau ina outou silafia tatou talanoa ae se i outou silasila ma outou vaavaai i le paia ma le mamalu lea o Tumua ma Pule, ia ona fai atu ai lea o sa matou tala i le pepa lea. Ae a faapea ua outou malamalama uma i le pepa, ia o le a matou see loa i le Gagaemauga Nu.1 la e faatali mai. Gagaifomauga Nu.1. Malie pulele tama ua matou ma i mea lelei o tou fiafia ia a o tumale o lane a. Ia, e pule lava le Sitafu nei i le la o lona vaa. O lea ua uma ona sui e Faamoetauloa le polokalame, a o lea ua sui e Seuamuli le polokalame. Ia, sau tatou, silasila ma maimoa ma tali le sua. Patia! Pule. faatipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga Nu.2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga Nu.5, tatou faafeiloai Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salu Alofapo. Tatou faafeiloai le itumalo Gagaemauga Nu.2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.1, Lavea Laulauafolasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga Nu.2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui tauva mo le itumalo Vaisigano Nu.1, patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai sui tauva o le itumalo Vaisigano Nu.2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua Le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le sui tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene mai. Pati mai. Itumalo Palauli 2, Paolatane Fiu Iona Pao, patipati mai. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai, Fiu Faolatane Ponifasio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itu aula. Talofa e. Talofa e i le tatou pule, Matautu, faalagi le vao. Pe mea o le a tatou toe o i ai se tootoo o Vaituutuu i totonu o le Maota. O le tatou motu tele. Pati! Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata 1, tatou faafeiloai Manuleleua, Paletasala, Talitau, Tovale. Alo, alo! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau-Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Towers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga 1, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera 1, patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Pati, pati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i Aana Alofi numera 2, Ape Leulumoega Sofara, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3, tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Keleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata 1, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patia! Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tu Anasii Leota, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili 1, Toelupe Mauiautele Pou Onesemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai. Sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Pati mai. Tito Asafo, patipati mai. Tuufaatasi outou ao tatou faafeiloai i le itumalo o Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Beth Onisemo. Patipati mai. Tuufaatasi outou ao tatou faafeiloai le sui o le itumalo o Lepa, Tupua Ioane Tupua. Patipati mai. Patia! Tuufaatasi outou ao tatou faafeiloai i le itumalo o Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai i le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou ao tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa Muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu, Ioane Lamosi Telesio. Patia! Tuufaatasi outou aao, faafeiloai i le itumalo Vaimauga 1, Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Patipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Patipati mai. Ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai. Ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ia, toe aumai se patipati. Tatou aumalaga, ua faafetai. Ua malie ua lava o, ua tasi lava o. Hei, hei! Malo. Tau ia o se mea i logaai lo matou faafetai atu. Tatou itumalo pei ona ou fai atu. O le ala o le omai, e faasoo uma itumalo o Samoa, o la outou faamanuiaga. A ua matuai ova le taulaga pati. Pati mai ai Faasaleleaga numera 1 lea ua tau mai nei o matua tumu le taulaga pati. Ma o faamanuiaga ia lea sa matou manatunatu i ai, o la outou tapuaiga ma la outou talimau e pei o le pati taoto o le fepo. Faapena, leaga o upu ua uma ona faataoto, pogisa le vaai a le toeaina ae pati taoto, popo le fala faapea sau na alu. Ia uliuli lou tino ae malamalama ou mata. Faapena le lagona o le taimi lenei Matautu. A outou lagona le agaga faafetai o lea ua outou silasila mai, ia, toeitiiti lava le au mai le malaga ua uma Vaisalo. Ia, talitali malie laia ma faafogafoga mai i le sausauaaao o le tausala lea ma lou taumafai e fai atu faamalamalamaga. Ae le i faaauaua le tala lenei, ou te momoli faapitoa le faafetai i le tausi o Seuamuli, le tina ia Taufono Toma. O ona faiva alofilima e le mafai ona tuua i lalo. Aisea? O ia o se sui auai o le mafutaga a tina uma o le Vaega o le Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea ua outou silasila, malie tuu le tou tausamiga ae tutua lava i luga se i maimoa le tatou auvala. O tina ia o faletua ma tausi o le tatou aiga. E omai lava e mautinoa e sao le fusiua, mau le fusipau, a uli le pelaue, faga le fagu manogi. O latou faiva alofilima lea, faafetai. E Taitaifono ai lou toalua o le teine i inei. O lea e pei ona ou fai atu, faafetai Taufono, e ui ina maua oe i mai o le tino, ae lagona pea lau lagolago. Faafetai lau tautua i le tatou Aiga Faaupufai, faafetai foi i lau tautua i le tatou itumalo, e le lilo e le lanu lau galuega ua popoto mai tamaiti. Talofa e, o lea ua amata ona aumai faamanuiaga ae ua e gasegase. Ia aua e te popole o le a fai lau wheelchair e alu i le afi, e te alu lava i o i le faleaoga e vaai mea mo le lumanai. Lau susuga i le faafeagaiga taulagi, taitai o le sauniga, faamalulu atu lava, ne i te i ua le avatua le mea lea ona le fiafia lea o lau fanau lea e matai i inei. O le alii lea e faia uma alaleo ma ata ma isi mea ia i inei, o Faamoetauloa Asalemo. O le isi tamaitai o lou afafine lona lua, o la e tapena uma mai mea e taula mai Apia aua le tatou faamoemoe. Se la fesoasoani faatauvaa, avatu i aao o lau susuga i le faafeagaiga taulagi, taitai o le sauniga, $1,000. E pisa atu pea ia te au, o le a ta o, ta o, ta o i Sasiga a faapefea si ou aiga? Fai atu o lea o le a aumai tamaiti i inei. O ulumatua ou te avea i Sasiga, a o le vaega lona lua, lea o le a aumai i inei. Ia lea la ua i inei, lea e omai e tautua Seuamuli ma le tatou itumalo. O le tatou anavatau lea o le a amata atu faapea, tatou aiga e faavae mea uma i luga o le alofa. Amataga aiga, tama, tina, fanau. Tatou uma lava na tatou fananau mai o tatou matua, tausi tatou, faafailele tatou, fafaga tatou, faasusu tatou, vaai tatou, puipui tatou, faaaooga tatou, faafaigaluega tatou. O lea la ua oo mai i le tatou taimi, lea foi ua tatou pasia i tatou alo ma fanau. A ua matou manatu, tatou toe foi tasi lava i tua. Aisea? Leaga ua amata ona le iloa e tamaiti le mea e tatau ona fai. Fai atu matua i isi taimi e faaaliali mai le aiatatau a le tamaitiiti. Ua amata foi ona le vaai matua i fanau ua toe oo le pule le uma ma le saua i tina ma mea faapena. O le faamanatu la i le taeao lenei, tatou uma, tatou uma lava. Manatu ai le Vaega Faaupufai, tatou amata mai lea, tatou amata mai tina ua ave i ai le meaalofa a le Atua o maitaga faale-tina. E maitaga loa le tina, o le meaalofa a le Atua, o i ina e amata ai le faamoemoe o le Aiga Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E te maitaga loa lou masina muamua e tau i le 9, ua i ai le fesoasoani mo oe e vaai fua lau fomai ma talafua au vai. Ia, lona lua, afai e alofa le Atua ua faamanuiaina le pepe lea, o le pepe lea e tatau ona matua tausi lelei, aua ne i aafia i ni faamai po o mea uma lava e tatau ona aua ne i tupu ai se faalavelave pei o le mea lea na tupu i le misela. Na ona tou iloa sa fotu le mafua atu ai le mea lea, tui sese tamaiti, sese atu ai ma le Malo ua taofi ona tui. Le a le mea na tupu? 100+ tamaiti na feoti. Tulou lava. Ma e tatou te le toe mananao e toe tupu le mea lea. Fai ai laia e le tatou Vaega Faaupufai le polokalame e 3 tausaga, so o se pepe fou e fanau mai le 3 tausaga, e $3,800 lana tupe. $3,800 le tupe a le pepe fou lea. Amata mai le 1 le masina i le 9 masina, tausaga e tau i le 3 tausaga, $3,800, ae faapea lona vaevaeina. A uma loa ona fanau le pepe fou lea, tama, tina, ulugalii, faaipoipo, ona fai loa lea o tulaga mea uma o le ulugalii ua uma ona faapaia, baptiso, baptema, pepa fanau, ave loa lea i ai o le $200. A maea ona fai loa lea o le penisione a le tamaitiiti lea, e $100 i le masina. O lona uiga, tasi le tausaga, $1,200 le tupe a le tamaitiiti e maua. Tausaga lona lua, $1,200. Tausaga lona tolu, $1,200. A faaopoopo faatasi la ma le $200 lea na ave muamua i le pepa fanau ma mea, $3,800. Aisea? O le faataua lea mo tatou matua o le ola o le tamaitiiti fou lea. Tausi ia soifua maloloina lelei, tausi ia atamai lelei, tausi ina ia fua mai ni fua lelei mo le lumanai. Aisea? Leai se isi o tatou matua e alu sona afu tausi ai lana fanau pe a faaiu leaga. Ne i te i ua alu alu le tamaitiiti lea ma'i maliu i se taimi faafuasei, maimau le meaalofa a le Atua ae le vaaia faalelei. O lona uiga, fai le tiute o le Malo ae fai foi lau tiute. E matua e vaai ia ola le tamaitiiti lea mai le 1 e oo i le 3 tausaga. A matou vaavaai atu i faalauiloa a isi aiga, e pei ua faataaloga i vai. Na ona fanau lava avatu le $1,000 uma loa. E leai se isi faaauauga o le mea e tatau ona fai i ai. Leai, tatou, e le se mea faataaloga i vai, o le mea e mautinoa e ola ai le tamaitiiti mo le 3 tausaga. A oo loa le tamaitiiti i lona 3 tausaga, savali loa i le aoga amata. Le aoga amata e tatala ai isi faamanuiaga mo ia. Lea ua saunia e le tatou Vaega Faaupufai Aoga Amata, totogi uma e le Malo pili aoga o e amata atu i le 3 tausaga agai i luga, le aoga amata. Totogi faiaoga o aoga amata uma i Samoa. Fai ma mea tausami a tamaiti ia. Ou te le iloa la po o le a le isi galuega tele e toe fai e matua. Aisea? Lea ua maua le fesoasoani tele mo outou. Le mea sa le i ai muamua, a o lea ua taumafai atu, o le galuega faifaatasi lena a le Fono Faavae, lo outou Fono Faavae e o i ai ma matua. A outou vaai nei i aoga uma nei, aoga faataitai, primary, secondary, kolisi, e o lava matua e nofonofo i le aso atoa i o. Ona e a? O outou o le atunuu faitama, faitama toe talatama. Aisea? E te nofonofo e fagafaga si au tama. Taimi lenei, ua avatu le fautuaga, aoga uma lea i le tatou itumalo, fau lelei faleai o tamaiti. Tapena lelei le fale mumu lelei e kuka ai meaai a tamaiti. A o ai e faia? Fai e outou. Kuka e outou ae faatupe mai le Fono Faavae mea uma e tapena ai meaai a tamaiti. Galulue faatasi le Komiti o le Fono Faavae, Komiti o Aoga, o Komiti o le nuu, ia ma le Komiti foi lea o le vaega lea o tama teine tuai o aoga, PTA. O laia, tapena lelei le faleai, e le i i ai muamua. Aisea? E alu lava si tina i lalo o le laau ma lana papa e faatalitali ai le tamaitiiti. Tapena laia, ae galulue faatasi le Fono Faavae, fai le auala lea o le a faatupe uma e tatou Fono Faavae meaai. O ifo loa lea e matua faito laau, fualaau aina, fualaau taumafa mata, fualaau faisua. O ifo outou tina, o ifo laia e kuka faatasi meaai a tamaiti. Fai faatasi, saofafai, laulau mea mama ma mea lelei ina ia tausi le soifua maloloina o alo ma fanau. Amata mai le aoga amata, sau i le tulaga lua, sau i le secondary school, sau agai i le kolisi. Tamaiti uma nei, amata mai le aoga faataitai, e savali loa i le aoga primary, secondary, colleges, e le toe totogia se fomai po o se talavai pe a gasegase tamaiti aoga. Mea tau tamaiti aoga. Faapena foi la taumafa. Lena ua outou vaai. O le mea lava lea e tasi. Afai o le kolisi, fai le faleai o le kolisi. O ifo tama tuai ma teine tuai, tapena le mea lea, avatu le komiti o aoga, avatu matua, avatu le fono faavae, talanoa outou. Aisea? E le tau omai le Malo e fai mea lelei mo outou. O lea ua aumai le tupe. O lea ua aumai le tupe a le tatou fono faavae. Tou te o ifo ai e tapena lelei meaai soifua maloloina. Aua o le taimi lenei, na o pango lava ma tuisi ma mikimiki, sukalaki, o lole. O le matuai tulou lava, ua leva ona tatou sausese i le mea lea. A toe fai ni tatou faauuga, faaaoga le mea lea. Silasila mai, a o faaputuga ula lole ma sukalaki e alu atu, alu atu, alu atu, alu i luga i o. A o le a le mea e maua ai? Na o le mai suka, toto maualuga. Tatau ona tatou liliu, toe tilotilo tasi lava, ona o le a? Ua tatou o loke fua mea papalagi. Se manaia o le vaisalo lea na sau nei i le taeao. Fai atu ia Seu, Seu, aua ne i ou vaai i se ipu faipotu. Aumai le tatou mailo ma le laufailalagi ma le lauulu. Vaai se iku o kaukau le mic. Ua lava a taumafa Samoa ma le niu. Tatou masani na. Pisua, vaisalo, kokoesi, suafai, suamasi. Silasila i le mau meaai. A ua le mafai seiloga e avatu le mikimiki ma le saimigi i le tamaitiiti ona faatoa ai lea. A nai au tina, a outou faafofoga mai e le o sao lau tala lea, sii i luga outou ao. A outou faafofoga mai o sao lau tala lea e fai atu, sii i luga outou ao. Gofie lava tina o lea e fafaga a latou fanau le sii mai o latou lima. O le faamoemoe la i le mea lea, e oo loa le tamaitiiti i luga i le primary, secondary ma le college, lea foi ua tapena le mea lea e totogi uma e le Malo pili aoga ma faiaoga. Faapena foi aoga a Ekalesia, o lea ua tapena le faamoemoe e totogi uma e le Malo pili aoga, faiaoga a Ekalesia. Leaga e le mafai ona toe tuua le mea lea, o Ekalesia e tele lo latou sao i aoga a le atunuu. O lona uiga e tatau ona fai le fesoasoani i lalo o le government grant. O le tasi lena grant o lea e matua sapasui lava i le taimi lenei. Tulou lava e le tutusa uma itumalo ma komiti o nuu. E uma lava ona taape le komiti o la e sue tupe. A o i, e aumai sao lava i lalo o le pule mamalu a alii ma faipule, tatou fono faavae, mafutaga a tina uma o le aoga, ia soa ai laia o le pule. Totogi pili o le vai, fai mea uma ma tapena. Tatou miliona lea na sau nei, ua matuai aiaiga le faaleleia o faleaoga. A o la sa i ai le tupe a le Malo na aumai e fai ai faleaoga. O le tatou grant lena e toe iloilo lelei, faasaosao lelei ina ia ogatasi ma manaoga o le itumalo. O le tamaitiiti la lea na tatou tausi mai le 9 masina, sau i le primary, sau i le secondary, sau i le kolisi, alu i le Iunivesite, o lea foi ua totogi e le tatou Fono Faavae Iunivesite. Tou silasila la i ai i faamanuiaga mai le tamaitiiti, tasi le masina agai i le Iunivesite, aua e leai se isi o outou matua tou te le manao e tini le taumafai o le tamaitiiti. Leaga o aiga e i ai ni tagata atamamai, o aiga manuia na i le lumanai. A uma loa le Iunivesite, ia ona savali loa lea e faigaluega. Ona sauni foi lea o le tamaitiiti faigaluega lena e tali ona manuia. Muamua, o le a faapau lana tax, a oo lona totogi i le 20,000, e leai se tax e totogia. Se i tou silasila i ai i le tele o le fesoasoani o lea ua ave i le tagata, ae a alu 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 ae lelei ana taumafaiga e fai sana pisinisi, ua faapau i lalo tax o pisinisi mai le 27% i le 23%. O lona uiga e i ai tamaiti e o e sue le galuega, e i ai tamaiti e omai loa fai atinae. Aisea? O lea ua see le tatou miliona ua aumai tupe e atinae tamaiti. Pisinisi laiti, mea taulima, mea faufale, mea uma lea ua outou vaai, lea ua faasoa atu le tatou miliona. Alu alu loa le tamaitiiti lava lea, alu ua oo i le 60 ona tausaga ua faaifo lona soifua. Lea ua ou vaai atu fai mai le isi aualii e 62 tapa lau penisione. Se aua le fia matutua vave. O le taimi tonu lena o lou malosi e te alu e fai galuega. Vaai i le tatou gataifale, silasila i le tuavao. Taimi lena e te matua tutu aai ai ou vae ia mautinoa vaai uma lau fanau ia oo i le tulaga e tatau ona i ai. A o le faamanuiaga la mo oe, e te le totogia se fomai, e te le totogia lau talavou. Tausaga, 60 tausaga tau i le 65 tausaga. A e oo loa la i lou 65 tausaga ona maua loa lea o lau penisione. Ua e sauni foi i ina e tali loa le penisione moi ia. Penisione lea sa tatou o atu i totonu o i ai na o le 150 masina. Tatou o atu loa sii i le 200. Lea la ua tatou sii mai le 200 i le $300 i le 65 tausaga. Ae a e aulia lou 70, ua 500 masina. O le faamanuiaga lenei, ou te iloa lelei e leai se aiga e le faatalitali pe a o i ai se tama matua o le aiga. Tou te faatalitali uma seia oo mai le penisione a le toeaina po o le loomatua i le faaiuga o masina uma. A o le tatou fua faatatau lea ua fai, e tai 2 vaiaso ma tala. A faapea o le penisione e $300, tai $150 i le 2 vaiaso. A faapea o le penisione e $500, tai $250 i le vaiaso. A ova atu loa ou tausaga mai le 70 i le 75 tausaga, ia se i aulia le nofoaiga fou o le isi palota fou. Po o ai o tatou e oo atu o lo o ola pea, ia ona fai loa lea o le tonu. Pau lava lea o le mea e le oo i ai le matou pule, o le pule a le Atua. Pule le Atua i lou soifua. Ia o lona uiga, tau ia tatou matua nei ua tatou aoao i le aso lenei, aua le toe taumafa tapaa, aua le toe inu pia, aua o le mea lena e pisa ai ma mama i taimi uma, taimi uma, taimi uma lava. O lou lumanai ma lou soifua maloloina lena e i ou aao. Tausi la ia tatou toe aulia le tai 100 tausaga o le tagata. Ia, ona e maua loa lea o le isi faamanuiaga i luga atu, ae le mafai ona ou fai atua se i aulia le isi nofoaiga. Tatou faasolosolo faapea. Le tatou itumalo, o le ata atoa lena lea e fai atu. O le ata lea na tatou fananau mai le tatou soifuaga, e le i i ai ni mea faapea na tausi ai tatou e o tatou matua. Sa o lava e sali le popo, faapau koko, faala koko, lalaga ie, maulu le sami, fai le tuavao, fai pusikalo, fai pusifai, tausi ai tatou. E tou vaai la i le matautia o lenei augatupulaga ma le mea lea ua i ai. Lea ua fai le tiute o le Malo. Aisea? Faatoa tupu lava lea o se mea faapea talu ona tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lea la ua vaai atu nei, ua amata ona tauai mai ia lafolafoga a le isi itu. Talau mai foi a latou miliona ma latou mea e fai. O fea sa i ai i lenei 40 tausaga? O fea sa i ai? ia, faamasino oe. A na ni tagata e alolofa moi ia Samoa, ua ese le mea ua tatou oo i ai. Ae silasila outou na o le 3 tausaga, e le i uma le nofoaiga. Na o le 3 tausaga, a o lea ua silasila Samoa i le taumafaiga a Seuamuli lea. Aua e uma loa le Minisita o Tina ma Tamaitai seu loa. E le o ni upu e avane ai. O le faamoemoe ola lena lea sa taumafai atu ai. Filifili la oe, tatou itumalo, filifili oe po o fea le mea e te agai i ai mo oe, o lou alii ma lau fanau i le lumanai. O aiga manuia, o aiga soifua maloloina, o aiga atinae manuia, o le aiga fiafia. A i ai Iesu i se aiga o se aiga fiafia. A i ai Iesu. Hei, hei. Tatou miliona tala. O outou le isi itumalo maoae tele outou faiga. O outou le isi fono faavae sili ona tele. Fau le ofisa, fau ma le hall, fau ma mea uma. Mea na tau o le tofa, tuutuumamao, tuutuuloloto. Aua foi e le faia mo tatou le taimi lenei. E i ai le taimi e pasi ai e seu le tofi i le isi tagata o le tatou itumalo. Aua matou te le tutu faamauga, e oo foi ia te au. O ai na iloa i ai po o lou taimi mulimuli lea o le a alu. Pule le Atua. A o le taimi ua matou tulai mai ai e faatino mea mo le atunuu, fai loa. Aua a matou le inu, matou te talitonu e inu a matou fanau. Leaga o le fua e te lulu, e te selesele. A o le mautinoa, tatou itumalo, ia e faia le mea lelei e te manao e fai atu e le tagata ia te oe. E ona ou fai atu, o polokiki a Samoa ua leva ona fai e o tatou matua, polokiki mama, polokiki lelei, polokiki le alofa. A o le a le mea lea ua galugalu mai i le taimi lenei? Polokiki fasioti tagata, taufaaleaga, taufaifai, fai mea e punipuni ai le faamaoni ma mea. Tatou toe faafoi i tua, toe solomuli tasi lava le tatou mea i tua, toe solomuli tasi. O le ala lena na momotutu ai le faigamalo ae aveese matou e toa 20 lea na totoe, e i ai ma Seuamuli. Aveese tofi, muamua aveese au, aveese Leota, aveese Mulipola, aveese Toelupe, aveese uma loa ma le 15 Minisita Lagolago. Aisea? Manao e ufiufi le amiotonu lea ou te alaga ai, saili le mea na maliu ai le tamaitiiti lea. A lea la ua amata ona lalau mai nei o au lea ua malepe ai le faigamalo. O lou tulai, ana aumai ni leoleo mai fafo e suesue le mataupu, ua uma. Ua maua le tagata fasioti tagata la e fealuai o ia na maliu ai le tama lea, a o lea ua tuuai ia au ma Vaele, le sui usufono o le Gagaifomauga 2. Taamasino outou Samoa leaga o lea ua amata ona ou vaai atu ua felelei mai upu i luga. O Laauli e toatasi ma lana faamasinoga. O le faamasinoga, o lou tulai e saili le amiotonu po o ai na maliu ai le tamaitiiti lea. O le ala lea o lo outou silasila mai, o i ina i le 6 masina talu ai ina ua tupu le faaletonu ua malepe le Malo i le Ianuari tausaga lenei, na matou tapenapena ai loa matou te see faatuagalu. A o le mea malie la, o lea e i inei le atoaga o le numera e faatu ai le Malo. 20 lea i inei i le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 15 na taumulimuli ia Fiame, 18 na taumulimuli ia Tuilaepa. O fea la le numera e atoa ai le Malo? Lea e i inei. Tatou faatemokalasi lena, naunau ai o tatou matua e fai le mea sao. A o le a le mea lea ua tatou o i ai? Ua aumai le mea sese faasao, ae avatu le mea sao matua tiai faasese. Ou te manao ia nofo utu ma ia outou silafia mataupu uma nei, ona taumasino lava lea o le tagata ia. Tasi lava le mea na matou manatu i ai, toe foi le atunuu. i ai le taeao lenei, tatou itumalo. Aisea? O outou e i ai le filiga o matou uma. Matou na o ni ave feau faatuatuaga, omai e fai le atunuu ia lelei. A o le pule, e toe fesili mai lava i inei i Matautu. Tou filifilia Seu lea, Seu e filifilia le Palemia o le lumanai ma le Fofoga Fetalai o le lumanai. A outou finagalo la e filifili ni taitai faamaoni ma le alofa ia Samoa, fai lau filifiliga i le aso lenei. Leaga o lea ua fai mai mea a le isi vaega, filifili ma le poto. Leai, filifili ma le alofa. Filifili ma le alofa. Aua foi a e alofa ona e iloa lea e te faia uma mea mo le alofa. Alofa i le Atua, alofa i lou aiga, alofa ia Samoa. E te le faataua le upu lea fai mai e filifili ma le poto. Poto leaga. Pule outou tatou itumalo, faamasino mai, leaga e lau lava si ou tala pepelo i aso ma aso ma aso. E alu lava tala a le toeaina o Tuilaepa e toe tifa mai lava ia te au. Ia lea la ua ou vaai atu foi, e faapena foi tala a le Sao Faapito, e alu alu lava, ia lea foi ua toe tuuai mai au. Vaai outou, I am not worried. I'm worried about you. Mo'i lava lau upu. Outou silasila mai, tiga le tele o mea leaga ia te au. O le a sa outou silasila mai? O le mea lena na filifili ai au e Iliganoa. Mea lea. A o le agaga lena. O a mea ua taumafai i ai le tatou vaega, alofa maia tatou itumalo, o a outou meatotino, faamolemole. O a outou tupe. Na uma aso ia fai mai e ese le Malo, ese le aganuu, ese le Ekalesia. Leai. Meatotino a tatou lea ua o atu le tatou faigamalo, iloa le mea e fai, toe aumai tupe e atinae ai itumalo. O fea sa i ai i lenei 40 tausaga? E leai se mea e tasi. Faataitai faafitafita o au ma faaaoga le power e taitai ai tagata, malolosi upu i tagata. Ave faifeau i le faamasinoga. E faapefea ona fai ia mea? E fiu e toe faalalanu. Fiu foi e faalalanu ua masaa le ipuvai ua le mafaufau ia Samoa. Sagai ae laia o ai o le tai. Tatou miliona lea na avatu, o lea o le a sii i le $2 miliona a le itumalo. E aofia ai ma le tou itumalo. Ae i ai nai itumalo laiti e faavasega, ona e i ai itumalo na o le taitasi, tailua nuu. Latou la na e amata atu i le 1.5 ina ia fair le faasoa. E le fetaui le mea lea o le nuu laiti ae tutusa ma le nuu lapoa pei o outou. O outou lava la ia, mautinoa $2 miliona mo le tatou itumalo. A o nei tupe uma, tatou itumalo, ia outou alolofa mai. Afai tou te le faia le mea amiotonu ma le fainuu lelei ma le faasoa lelei, e valetuulima lo tatou afu. O le tatou afu, e le se afu o le Malo, o lo outou afu. Lea na aumai e toe faasoa atu mo le uluai taimi, o lea o le a 70 tausaga talu ona tatou tutoatasi, se talofa e, a lea le pae mai le atutia a le tou itumalo. O le tuugamau lima o aso o le mativa, ae a, e le i malolo. Fai le aoga, tulaga uma ia o tatou maua le ola. Silasila i le taeao lenei, silasila ia outou o lea ua saofafai mai i saofaiga a nuu, saofaiga a tina, faafeagaiga, mai fea? Galuega a o tatou matua. Aua la ne i o tatou valetuulima faamolemole, leaga e le se tufagatupe le mea lea e alu. A foi e taumafai mai lava le upu lena, tufa. O le faiga le mafaufau faatautala lena tatou omai i lenei fia tausaga. Lea na pau lava le mea e manao ai na ona taunuu lava i lima o alii ma faipule tufa loa. Ae faafefea tupulaga o lalovaoa? E faafefea le tamaitiiti e le i fanau mai e tauavea tofi o Matautu i le lumanai? E faapena atu, o lena e i ina le tofa ma le faautautaga a le tatou itumalo. O le a sii le totogi amata tamaiti faigaluega uma lava e fia o e fia galuega mai le $3.75 i le $6. O le tatou paketi lea e tapena nei pe a ulufale le tatou Malo i le alofa ma le agalelei o le Atua, e le itiiti ifo i le piliona tala. Faatupe mai ai le tatou $2 miliona lea ua fai atu, faatupe mai ai le tele o le anoanoai o le auaunaga a le EPC, vai, falemai ma isi mea uma, faatupe mai i. Ae ese lava le taumafaiga o tupe fou. O tupe fou ua faatusaina e $700 miliona e vaevae ai atinae fou e ese mai le taimi lea tatou te suetupe ai. O le taimi lenei, o lo o gafatia e Samoa lana paketi talu ona tatou tulai mai, e piliona tala lona paketi. Aisea? Sa lelei le tatou galuega na fai i le 3 tausaga talu ai. E ui lava ina lukaluka le gataifale, ae sa lelei le tatou galuega sa fai. Siitia ai le tatou tupe maua, tamaoaiga o le atunuu. Tatou te o atu i totonu na o le $2 piliona la e upeupea ai mo le fia tausaga. Na o le 3 tausaga, taeao lenei, $3 piliona le siitia o le tamaoaiga. E le mafai ona pepelo se isi, vaai lau telefoni, saveuveu, sau le tali i luga o le Google, Samoa lea ua laasia le $3 piliona o lana tamaoaiga. O atu i totonu le faigamalo, tautia le aitalafu e le lalo ifo o le piliona foi le aitalafu. O isi tausaga e 10 tausaga e le i faia se pili e totogi ai aitalafu. Tatou o atu loa i totonu fai le fua tai $100 miliona i le tausaga, totogi aitalafu seia omai i lalo. O le taimi lenei mai le piliona aitalafu i le $700 miliona. Aisea? Le alofa lena lea e fai atu. A fanau mai o ai e totogia mea ia? O le a le mea o le a ai ai e matua le vigemoko ae magiagia gifo o fanau? E faapena atu. A o lea lava ua taumafai tatou i le matou taimi, fai le mea e tatau ona fai. O le lou ma lona fuata, o le tai ma lona taaga, o le tai ma le tautai. A o le a le mea lea e tupu i le taimi lenei? Uma ona pale mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ae le fia o ese le Malo sa i ai. Na te le talia le faiaiga popo. Lea la e oo mai lava i le taimi lenei o lea lava e va le fogavaa. Oo mai la i le taimi lenei, ia lea ua iu ai lava le mea lea o le malepelepe. Ae pei ona ou fai atu, tasi lava le faafitiga o le aga, o le foi mai i le atunuu lea ua tatou i ai. O tupe fou la ia e taua e le tatou, faatupe ai le tatou $750 miliona lea, o tupe fou. Tupe la na, e o le Vaega Faaupufai e saili mai tatou tupe fou, e le aafia ai tatou lafoga ma tatou tiute ia e masani ona fai. A ua uma ona ou taua muamua le mea lea e tau o le kasa kaponi, carbon credit, lea e i luga uma o Salafai atoa. E maua ai le tai fia miliona a itumalo taitoatasi uma lava e 20 o le Malo i totonu o Salafai. Se i faamalamalama auiliili ia Seu ona sau lea o Seu e faamalamalama ia outou, leaga e umi ai le taimi. Ae $45 miliona tane la e taatia e le i i ai se tatou mea e tasi ua faia i ai. 45 miliona tane faatele i le $35 Ausetalia i le mea e tasi. Tupe lena e maua e le atunuu atoa ona aumai loa lea vaevae i itumalo taitoatasi uma o le atunuu. E le i faia muamua, a o lea ua ou alu au fai. Ua uma ona ou faataitaia i lou itumalo, ua uma, ona ou te le manao ou te alu masalosalo e fai se mea ae le moni. Na ou alu saini uma le Gagaifomauga 3, Fagaee, Sasina, Letui ma Aopo, Laumalamalama. La e faatali nei si a matou tupe e maua. Ae ua ou manatu, tatou o faatasi. A tulai mai la le tatou faigamalo, ona fai faatasi loa lea. Sui usufono uma o Salafai e 20, matou tei faatasi i le tatou poloketi lea o le carbon credit. E totogi mai e le Malo aufaatasi kasa nei e puaina i le tatou vaomatua, e alu e faaleleia ai le lagi ma lona afuafu. E totogi mai la e i latou o lo o faia atinae tau gaosi oloa i atunuu mamao lea e faaleaga ai le ea, totogi e latou le ea lelei lea tatou te sapalaia i le lalolagi. Taui ai a latou fale gaosi mea la e fai e faaleaga ai le ozone lea e masaesae ai nei le ozone, lea e faapea ua vevela le la ua le toe i ai se afuafu e puipuia le la. Ae 45 miliona tane lea e avanoa mo Samoa e le i faia. Uma ona ou faailoa muamua au i le HRPP e mumusu e fai, ou te le iloa po o le mumusu po o le le iloa fai. Ua uma foi ona ou logoa Fiame e musu e fai. Ona faapea mai, e le manao e avea Samoa ma se atunuu pologa e tatou te sapalaia atunuu o lo o faia le faaleagaga o le ozone. O ia la taunuu la ae tiai ai faapea tupe a le atunuu e leai se tatou mea o maua ai. Samoa lava ia o le atunuu tautua, tatou o e foai le kasa lelei i luga o le lagi ae maua tatou tupe. Lea o le a fai. Ma o i ina e aumai ai le tupe e fai ai le $700 miliona lea o le a faasolo atu lona faaaogaina. $300 miliona o le a faaalu i le tatou kamupani vaalele, fai tatou vaalele, fesoasoani mo tatou aiga uma o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Na e tou te silafia le sao o tatou aiga. Aua e leai lava se itumalo e le tua i fafo. Faleaoga, falesa, hall, maota o le faafeagaiga, tusigaigoa, o a uma mea a itumalo, o le paia ma le mamalu o tama fanau a le itumalo la e i fafo, o latou na e nafa ma le mea lea. O le a la le tatou tali o le a tali ai? Tatau ona fai le fesoasoani ia latalata mai fatu o latou la e i fafo i o tatou fatu. A o le a le upu lea na fai ai? Se pei o tagata tataa, tagata tafaovale, faafoi upu. Na e tou te silafia, e faapefea ona lafo upu i tagata o tama fanau ma tupu ma tamalii o le atunuu. O le a la sa outou silasila i le taimi lenei, ua omai uma o latou fatu i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na e tou te silafia, o le a le vili la e vili mai Niu Sila, Ausetalia ma Amerika, vaai le FAST. Aisea? Lea ua matou o e faamaopoopo latou. Amanaia le latou palota mai e fesoasoani mo le tatou atunuu. Amanaia lo latou sao fia o tausaga. E $600 miliona i le tausaga le sao o tagata na. Lea e oka ai tatou oloa ma fai uma ai mea ia. E o atu le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i totonu, na o le $700 miliona le tupe faaleoleo e oka ai oloa, na o le 7 masina. O le taimi lenei, $1 le piliona 500 afe le tatou reserve. O le a i le 2 tausaga a tatou meaoka. Lona uiga, tele ma anoanoai mea e tatau ona fai. O le a fai tatou vaalele, leaga e umi le taimi, ae na ona faapena atu. O le vaalele a Samoa, ma e tatau ona share uma i ai Samoa. E tatau ona share uma i ai Fono Faavae e 51. O le share lena a le tatou itumalo, talanoa le Taitaifono pe fia le tatou share e ave. Lea sa ou faalogo foi i isi itumalo ave le tai 100,000 i le UTOS, ave i le kamupani vaalele aua e leai lava se isi o outou e le malaga i fafo ma le malaga i atunuu mamao e vaai fanau ma mea uma. Lona lua, uma ona matou talanoa ma le Amepasa, Konesula, Malo o Amerika, Malo o Niu Sila, Malo o Ausetalia, Amerika Samoa, tau faafaigofie tatou visa feoai. Tele ina poloka tatou aiga e o malaga. O isi mea e maliu lava le tagata, e tanu le tagata e le i oo atu, faigata visa, ae faafaigofie le faamoemoe. $50 miliona o le a tapena ai le vaa laupasese mo Savaii. Ua tapena le mea lea, ua tatau ona tatou lifi i le isi tulaga. O le taimi lenei lea tatou te o faatasi ma vaa laupasese ma lau taavale. Lea foi ua outou vaai ua tutupu faalavelave ua maliliu tagata ua pea le taavale i luga o le tagata ona o le a? Tumu pe a oo i aso pisi ma mea uma. Pau lava le mea lea sa taumafai i ai Natini, o le faaleleiga o tatou uafu. O lena tou te vaai i le mea ua oo i ai le siitiaga o le uafu i Salelologa ma le uafu i Mulifanua. Ua e alu atu ua taumafa lau ipu kofe, ua e savali i le tiles, ua e saofai i le ea malulu, ua e fiafia i le siosiomaga. A o le a le mea na tatou i ai? Tulou lava, pe a o le skotia o le papovi le mea sa i ai paipa na taitai ai tatou i totonu o vaa. Lea ua uma ona fai. Toe pau loa la le mea lelei, toe o le tatou o loa e faatau vaa lelei mo le feoai a Salafai. $50 miliona faavasega mo le tulaga lena. $100 miliona mo le 5 tausaga faaagaaga mo tatou ia e i ai atinae taumafai, turisi. Ia, faafetai o le tatou itumalo o le Gagaa'e e tau i le Gagaifo o le itumalo o lo o i ai le faamanuiaga a le Atua i le oneone mama ma le sami mama lea e i ai nai tagata ia na amata. Tau mai lava i o i le Bayview se i tau i Manase i le tele o atinae turisi, e le i i ai se avanoa na latou maua ai ni fesoasoani e fai faalelei. Faatoa ou moe lava lea i le Chain Beach Fale. O au e masani ona ou nofonofo i i lou aiga, oi le Tanu Beach Fale. O au o lou nofoaga o le Chain Beach Fale lena tou te silafia, lou faasinomaga lena i Manase. Talofa e, ta te alu atu, ia, o foliga lava nei mai le 20 tausaga talu ai, e le o atoatoa faletaele, e le o atoatoa mea uma. $100 miliona, tai se $20 miliona i le tausaga e o tagata nei e talosaga ai mo le atinaeina o tagata turisi. A lea tou te vaai i le lagoto, numera tasi i le lalolagi atoa. Talofa e ia Tunifai, Galuvao o Tunifai. Aisea? Taumafai a na tama fanau e atinae ma le faamoemoe ina ia tupu ma taulelei ai le tatou nuu. Fai mai e i ai vaa tetele vaa lotu ia e gotogoto i gatai e matautia pe a alu i te maulu. Mataaga lelei faatino, vaai, fiafia tagata e omai e maimoa i o tatou gataifale ma mea uma. $50 miliona i le tausaga mo oloa tau faatoaga. Lea foi ua toe manuia foi le aufaifaatoaga. Afai na e maua se mea tau faatoaga i le tatou poloketi miliona, patipati ou aao. Pe faila, pe sapelu, pe boots, po o le fagavao, vailaau, faafetai i le Atua. A lea la ua double billing le mea. Ia, o le a la le isi laasaga e tatau ona i ai? Tou itumalo le isi itumalo matautia, tofu le faifeau ma le laptop ma le printer. A o le oso i le faalotoleaga tagata i isi tagata o matou. A o le finagalo o Seuamuli, o i, fai uma ai tusi a outou lea e solitulafono ae tau o i fafo. Fai uma ai tusi e faamaonia ai aitalafu ma mea uma, aua o le faifeau lava e tua i ai. Ia nofonofo foi le faifeau ma fai lana lauga i luga o le laptop. Mai fea ia mea? Faalogo ua i ai outou ua aircon, ea malulu. Why not? Leva ona tatou feola mai ua sui le tau, ua vevela. Sefe ai falesa mai le pefu ma le loi ma le mogamoga e alu i totonu, tapunipuni faatoa tatala i le taimi o faigalotu. $50 miliona, tai $10 miliona le tausaga. Tatou oloa auina atu i fafo, le tatou itumalo, lau tuualalo mulimuli lenei, vaai outou. Upu lava ia mafanafana o le loto mo le aiga. E le faalagolago oe e omai le isi tagata e fai lou lelei. Leai, o oe, o lou toalua ma lau fanau e te faigaluega mo oe ma lou aiga. Tuu ai le meaai i luga o le laulau, e fai ai mea mo le nuu, e fai mea mo le faifeau. A o le galuega, fai le galuega a le tama, fai le galuega a le tina. Vaai le vao, vaai le sami, vaai atinae e maua ai seleni. Silasila i le vaitau lenei, ua tou le toe o i Salelologa i le maketi. A na mei ifo lava i tafaala, maketi loa. A tou tietie atu i si ou itumalo, ua maketi loaloa le mea. A o la e tau toto talo ina ia maua ni mea e faatau i luma o le maketi. Ili, meataulima, mea eseese uma. Aisea? O Salafai e omai turisi ma tafaoga, tainane o se kula niu. Lea ua tau iloa le tau o le niu, $5, $10 i le niu. Ae alu e toto popo ma fai mea uma ae uma ane na o le 30 sene le popo. A o lea e vave maua le niu inu. Le inu lena lea e taua ai foi le mau pea o le tatou peepee i aso uma. Ou te tatalo atu, le tatou aufaifaatoaga, Vaai le gataifale, fagota ma le tatau, aua ne i ave i Niu Kini, aua ne i toe fagaia, aua ne i toe faia ni mea e lepeti ai le pepe o i'a mo le lumanai. Fagota ma le mafaufau. Tulou lava, ina ia e iloa e faasao le mea mo taeao aua tupulaga o le lavaoa. A o le tulaga lava ia mo le faamoemoe, ia, ou te le tau fai atu. Fafaga au moa, fafaga au puaa, fafaga au povi, fafaga au mamoe, fafaga au oki, fafaga au pako. Leaga sa i ai uma le mea lena i le tatou atunuu. Sa tatou ai fuamoa uma aua e fai uma lava lafumoā a tina, ua a nei? Tou faatau fuamoa uma mai ia Aliki o le makagaga. Ae tatau ona tatou vaai, sa mafai ona fai. O le a faatu le falemoa tele i Samoa e aveese ai le tatou toe ola faalagolago i le aumai o moa mai fafo o aano o manufasi. Taimi lenei, e 60 container 40 futu lea tatou te aai i le masina. Think about it. Mafaufau, 60 container 40 futu, o se fuainumera tele tele. A o lea lava tatou te nonofo ma le tatou faganamoa. Lea lava tatou te nonofo ma le fagaga puaa, ma le papovi, ma le upega i le sami, faafailelega i'a, po o le a lava. O lona uiga, e le toe tele sau tupe alu pe a e taumafa oe i lou uafu maligi. A o le mea lea o le oso o le maumaga o le isi tagata, ia na o le mafiafia e ola gugu. $50 miliona ave i le EPC, ave i le vai le isi $50 miliona, tai $10 miliona tausaga. Tua i ai nai o tatou aiga e le gafatia le tosoga o le paipa ma le vai i uta i auala galue. Ou te iloa e toatele outou, ae a tatou o atu i le EPC, ia o le a le mea o le a fai i le EPC? Leai se tupe, o le a ave e le Malo i ai le tai $10 miliona i le tausaga e fai ai le auaunaga lea mo tagata uma. $30 miliona faavasega mo taaloga. E iloa e i ai tama fanau a le tatou atunuu, leaga e tatou itumalo le isi itumalo aso paletaoga. Iloa pe manatua e nisi o outou lena foi toa manumanu o le tatou itumalo. Na o Malietoa Tauasa Fosi e faafetoaia le tagata lena. Ioe, ma le tama ualesi mai Asau. Black and white Sapapalii, tatou tagata fusu. Na tou te iloa sa fai uma fusuaga i Safotu i le matou fale. Vili ai ma kifaga i aso ia. Taaloga sa tatou i ai, ua a nei? Ua pei lava ni fufusu o ni aunty mea lea ua ou vaai atu ia tatou. Ua le iloa le taaloga. Ua a nei? Vaai ia Laauli Joseph Paka, Tai Opetaia, David Tua, ua maka le igoa o le taulaga, le lalolagi atoa. $30 miliona, tatou manu Samoa, outou alolofa e lagolago pea le tatou manu Samoa. Pe faaletonu le taimi lenei, ia onosai la ua coach le tatou tama mai tama uli. Atonu e i ai se suiga o le tatou au. Faaiu lau tala i si au uo sia. Toso mai. O le faataua o tagata e i ai aafiaga tumau. Sa le lagona se leo i lenei fia tausaga. A leai foi se fesoasoani sa ave i ai mo latou. Tulai mai loa le tatou aiga, tilotilo loa i le vala lea. Aisea? E taua le faataua o i latou e i ai aafiaga tumau o le tino. Lea na mafua ai ona fai le tatou penisione, si mea e amata ai, $100 i le masina, se i tilotilo ma vaai mo latou. O le tagata e gugu, tagata e po le vaai, tulou lava, pipili ma tagata uma nei, sa tatou ola. Ma e toatele aiga e i ai le mea lea i totonu o itumalo uma. O le a le mea lea ua manatu i ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi? Fai se mea lelei mo latou. Amata ai lea i le $100 i le masina. Ua outou silasila i le faataua? Silasila i le tomai ua gagana e malamalama ai le tagata e noa lana vaai, lana faalogo. Ua mafai ai e le tagata e po lana vaai ona faitau le tusi. Tatou te le tuulafoaia a tatou fanau. Pau lava o le soifuaga ua tatou feola ifo ua gasegase tamaiti. Ae ala foi ona maua gasegase i na aso, o lena tou te silafia, E i ai le tui sese, na tou te iloa. E i ai lava tamaiti e fananau mai fai mai ona o le tui. E i ai tagata o lou aiga na ou vaai i ai ua matutua ua tai 70 tausaga ae salu le vae ona o le tui. Tatou te le toe fia oo lena, lea ua fai le tatou polokalame e 3 tausaga. E le tatau ona toe tupu lena mea. Ae mo le taimi lenei, o lea ua fuafua le tatou Aiga Faatuatua, sii mai le $100 i le $300 i le masina. Tai 2 vaiaso ma tala. Vaai fua le fomai, tala fua vai, tietie fua i vaa o le Malo. Faamanuiaga na lea ua ave i nai o tatou tagata o i ai manaoga faapitoa, ina ia faataua le latou soifua. Ma isi mau miliona, lea ua tapena le miliona e ave uma e fesoasoani i faalapotopotoga o lo o nafa ma latou, ina ia mafai ona maua fesoasoani e tua i ai latou ma mea uma. Ua vaai atu ua fai mai le isi aualii i le isi anavatau, o le a fai le $200 mo le tagata e vaaia le tagata mai. O le a aveese Samoa ma lana tu ma le aga o le tausi matua. O le a lou faalogona ae totogi oe e te sau e toe vaai lou tama ma lou tina, po o lou uso po o lou tuafafine e mai i tulaga aafiaga tumau. O lona uiga, ua ala ona fai mea na ona o le tupe, ae le fai o lou fatu ma lou alofa i le tagata o lou aiga lea e gasegase. Matou manatu ai, ua lava le $300 e amata ai tatou tagata i aafiaga tumau. O oe lea o le a alu lou mafaufau i lau tupe lea e $200 i le carer, toe faasao lou mafaufau. O le ala i le pule, o lou manuia o lou tausi matua. Ona e sauni lea e faavavau amene le faamanuiaga lena mo oe. Ae a e alu loa ona o le tupe, o mea na a atunuu i fafo, e le mafai ona maua se manuia mo oe. O le mea mulimuli, o le tatou nofoaga lea e tausi ai tatou tina ma tama matutua i Taupousa, lea sa faavae e le Afioga ia Katinali Pio. Mapu i Fagalele, o lea foi ua i ai le mapu i Pulotu, miliona tala ua ave e tausi ai tatou tina matutua. O nisi mea uma, ia, ua ou alofa i le tatou itumalo, ne i te i ua umi naua, a nau ai i ina uma lava faamaumauga o lenei aso. O se upu ua laavale, lou itumalo pele, ia lafo atu laia i la outou filiga, aemaise foi la outou faautautaga aua le faamoemoe o le tatou faigamalo. O le upu, ia maua pea e Samoa le filemu, fetausiai, vafealoaloai ma mea uma pei ona outou silasila atu, ua le mafai ona matou faafilemuina le Palemene. Outou silasila atu i le Fofoga Fetalai e oo mai i le taeao lenei, o lo o lui lava e isi aualii le Fofoga Fetalai e aveese ma le nofoa o le Fofoga Fetalai. E le lelei, e le manuia, e le o faavae ia, e le o le Tulafono Tumau lea. Ae aisea? Ua ova le poto, ua pa le poto. Ia, ou te le fai atua le tala na fai e Alapati Luimataeliga, ne i toe fai mai foi se isi ia te au. Manuia le tatou taeao ma le aso, manuia auauna faigaluega a le Atua. Teuamuli, ia susu mai, avatu le avanoa mulimuli lenei. Fai sau saunoaga i le tatou itumalo, ia ona matou o ai lea. Manuia le taeao ma le aso. I le fetauaiga muamua na tau fai papa o Fanafanua le akili e ua lafi i le asua sua lana fana. Le kapeteni o Siamani talofa e ua fememeai ua pule i si ona ola talu le Hey, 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 O le le pese lenei, o le pese o le kaua lona lua o le lalolagi. Fai mai o le fekauaiga muamua na tau fai papa ai Fagafanua, le atili ua lafi i le asuasu o lana fagaafi. Le kapeteni o Siamani, talofa e ua fememeai, ua pule i se onaona talu le musu e nofo pologa. Ia, paia e o le tatou itumalo, lea ua tuu mai se avanoa, Afioga i le Taitai aemaise foi o le Fofoga o le Aso, ia, aua foi le faatauvaa e pei ona matou tulai atu. O lea ua uma ona tapui paia o le tatou itumalo, mai lava i Fanuatanu ma Matiatele ma Matautu, Siliga ma Falefaamaoi, aemaise foi seia paia Malae ia Vao, ia e matua lava le tuu i Falekoolopai aemaise o Falefagamalo nei, aua Mauigoa ma le mamalu o le Faleiva ma le tatou nuu o Matautu ma Satoalepai. Ia, e le fou lo outou silasila i lou tulai atu, ua masani i le leo o lo outou sui usufono. E le gata i le tulaga o le tofi ua outou aumaia o le sui usufono o le itumalo, ia ua masani foi tiga i lou tulai atu e tolaulau atu le faamati, ia ma tou muimui ai le tiakono toeaina. Ia, o le aso lenei, ia, o lea ua oo mai i le tatou itumalo le tutulaau a le Afioga i le Taitai aemaise foi o le paia o le tatou aiga, ia, aua foi le faalagamaya o lo o loma nei. Paia o le tatou itumalo, ia, ou te le faia se upu faapea ou te fia tautua, pe ou te lafoa se upu a mea e fia fai sou aoga. Ua leva ona ou tautua, leva. Na ou tautua mai lava faatoa 16 ou tausaga. E sau lava ma le amoga, amoga o Inati o tama o le tatou nuu ua fai i lagi le folauga. Mai lava i Faletogo, o i i Samalaeulu, Malaeola ma Gafoaga, aemaise foi o sauniga tau tootoo o le tatou nuu, o le u lava lenei. Le u lava lenei. O le mea la lea ou te faapea atu ai i le tatou itumalo, ua leva ona ou tautua. Na oo loa le saunoaga a le susuga i le Taitai i le atinae o lou aiga, ua ou vaai mai, luelue le ulu o Tataimaka Pene. Se i tulai ifo lava Tataimaka Pene. Tu i luga Tataimaka Pene. Ia, silasila le paia o le tatou aiga, o Tataimaka Pene, tasi lea atinae puaa. O le matua lelei o le fagaga puaa a Tataimaka. Ia, ou te le iloa, ae ala ona ou iloa, so o se taimi lava ou te asiasi atu ai i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, e ai lava lau fasipuaa i aso uma ma aso uma. Ia, aua foi e oso ifo lava puaa a Tatai Pene i luma o le maota o le... Ia, paia e o le tatou itumalo, ou te le faia se folafolaga, ou te le faia se folafolaga i le paia o le tatou itumalo. Ia, o lena ua outou silasila, lena ua outou silasila e tusa ai foi ma lou taumafai atu. O le aso Lua, o ananafi, o le aso, e faauma ai ona o le tatou itumalo e tala mai tatou oloa o le tatou $300,000, o le tatou miliona lona tolu. Ae o lea foi ua uma ona aveese e le tatou Komiti o le Fono Faavae $100,000 mo le totogiina o pili a tamaiti o le NUS, USP mo le semester mulimuli lenei. Ia, e faavae mai ona o le faatofalaiga o le Afioga i le Sui Taitaifono, tofa ia Faamoetauloa Bob Marley. Ia, aemaise foi o le sui mamalu o le Komiti o le Fono Faavae, ia, aemaise o le Ofisa o le Afioga ia Maiava Seuamuli ma le afafine ia Karina. Ia, o le mea foi la lea ou te faapea atu ai i le tatou itumalo, ou te le faia se folafolaga. Ou te le faia se folafolaga mo le tulaga pei ona alo atu i ai, a lea ua uma ona saunoa le Taitai. Ma o mea uma lava ma atinae ma so o se mea pei ona saunoa i ai le Taitai, e taunuu, e taunuu. Pau lava lau tala e fai atu i le paia o le tatou itumalo, momoli atu le agaga o le faafetai. Faafetai e tusa ai ma lo outou faaaloalo. O le Nofoaiga lea na uma atu nei, faatoa aloaia i le aso 13 o Iulai 2021. Ae faataape le Palemene i le aso 3 o Iuni 2025. Lona uiga, na o le 3 tausaga, 10 masina, tasi le vaiaso ma aso e 3, ia o le nofoaiga lenei. Ia, e le i atoa se 5 tausaga, e le i atoa. Ana atoa se 5 tausaga, ia, ou te le fai atu. $1.8 miliona le i aumaia i tua mai le $5 miliona. O le mea foi la lea i le paia e o le tatou itumalo, faafetai tele e tusa ai ma lo outou amanaia o le matou taumafai atu. Faafetai e tusa ai ma lo outou faaaloalo, faafetai e tusa ai ma lo outou faaeaea. Faafetai i le paia o le aufaigaluega tatalo o le talalelei faafalelemalu i le tatou itumalo e tusa ai ma lo outou tatalo ma la outou tapuaiga aua le faamoemoe e pei ona i ai. O lea ua saunoa le Susuga i le Taitai, e uma le matou osigafeagaiga i le AOG sa fai, ae faapea mai le susuga i le Failautusi Aoao o le Ekalesia AOG, le susuga ia Taugaola lea e i o i Fagasa, Seu, ua pei o tala o alo le tala o lau poloketi. Pau lava lea o le itumalo na muamua lava tufa laptop a faifeau o le tatou itumalo. Lea e afio mai le Afioga ia Leotalaki, le Afioga ia Mulipola. E le i faataga i lalo o faiga faavae mea ia o laptop. Ia a ua laki lava, ia leaga ou te Minisita Lagolago ai i nai ou tama ia ma si ou tina. Ia ou fai atu i le Minisita ia Leota ma Mulipola, gigi ae i ina i le falaoamata na mea pe afai e... Ia, ae leai. O lea ua saunoa le Susuga i le Taitai, o le aoga ia o laptop i faifeau, e ta ai tala o faamasinoga, ia, e ta ai tusi foi ia ua pepelo atu ai ma nai faifeau i le lelei o tupulaga o le tatou itumalo, ia pe a oo i le taimi o le a vaai atu o le a falepuipui. O le mea la lea i le paia o le tatou itumalo, faafetai tele lava. Ou te asuasu atu vai malu i puega. O le a foi se tou silasila i le maota o le atunuu, aemaise foi o si o matou taumafai atu ua le tau lau i lo outou silasila ma so outou matau, o le a foi se gagana ua le tusa ai, le paia e o le tatou itumalo, faamagalo la outou auauna. Faafofoga le Atua i le paia o le tapuaiga i le paia i aiga, aemaise foi le faafaleupolu o outou tootoouli ma tootooau o le tatou itumalo, ia faamagalo. Aemaise foi le paia ia te outou tina, faletua ma tausi, faafetai i si au Komiti o Safai. Manaia o le toniga a Safai. Ia, leaga e i ai lava le upu foi lele, e lelei lava le maka puaa teuteu. Faafetai, faafetai i lau Afioga Aoteletoa, aemaise foi lau Afioga Tutulu. Ia, faafetai e tusa ai ma lenei, aemaise foi o le paia o outou tina, aua foi tulaga o lenei aso, ia aua foi le faamoemoe e pei ona i ai. Ia, agalelei le Atua o lea ua saunoa atu le Susuga i le Taitai, o a foi tulaga o lenei aso ma le tatou faamoemoe, ia, o lena ua outou silasila mai, o lea e malosi lava tiakono toeaina. Afai ua toe faaopoopo le 5 tausaga o le tofi tiakono toeaina, o le a le mea ua le toe faaopoopo ai ma le tofi faipule o le tatou itumalo? Ia, o ai e malo? Ia manuia le paia o le tatou itumalo, manuia le Afioga i le Taitai ma Lana Faaupufai, ae matou ola i le alofa o le Atua. Faafetai. Ia, toe aumai se patipati lea i le susuga i le Tiakono Toeaina, ia po o le tama o le itumalo, le susuga ia Seuamuli. Ia, o le a tuu atu loa le avanoa i le paia o le E faamalulu atu, o le tatou itumalo e faalatalata mai i i tatou ava. E taofi ua logo i tino matagi lelei aua lenei aso ma le faamoemoe e pei ona i ai. Leai, o lea foi ua to le matupalapala o le feagaiga a Matautu sa tau amataina lo tatou faamoemoe. Ia, e i ai lava le lagona e le masalosalo le faifeau lea i le paia ma le mamalu o sui usufono mamalu sui usufono, aemaise sui faaolioli e pei ona i ai itumalo e 51. O le a ou tutu ia i vanu ae lilia tino, aua e i ai le faamoemoe o lea ua ifo i tialologo o le tiasa. A ua suefuefua le tai, ua leai se ola e toe tu. Aisea? A lele ua malu tauee le paia maualuga o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea ua susu mai lau Afioga i le Taitai faapea lou faletua, susu mai le Fofoga Fetalai o le Malo o le Palemene o Samoa, ae a le mamalu o outou afioga i sui usufono, faapea foi sui faaolioli o itumalo taitasi o Samoa, aemaise le tapuaiga i nai o outou faletua. Ua uma ona matou faatulima atu i le taeao ua sola, e le toe toesea pe toe faaopoopo mamalu o Samoa, Tama ma Aiga, aemaise le usoga a Pule ma Tumua, o mamalu mai lava i le amataga e oo mai i le taeao lenei. Ae ua matou manatu, o le tou afifio mai ma tala mai aao, o le paia lea o Samoa. Lea foi e ee atu le tapuaiga a le itumalo nei, le afioga ia Maiava ma Mataia, Satoalepai ma le Utagata ia Mauigoa. Ae a le aiga Sa Peseta, faapea foi le Maopu ia Leota. Mamalu o le nofo usoalii i le Faleiva ma le igoa o le Matautu, o le Muaau e puipuia Puleogo Salafai. Pe a oo i taimi e vesia ai, ona tulai loa lea o Matautu aua lo tatou va nonofo ai ma le usoga a Pule. Ae avea lou leo faatauva e fai ma fogaaga aua le tapuaiga a lenei itumalo. Faapalota o le Gagaemauga Nu.2. Matou te momoli atu ai le agaga o le faafetai i lau Afioga i le Taitai. Se o lea ua ae i fanua lo outou faiva, se i outou sasaa mai la outou faatiuga a o outou feagai ai le maota i Tiafau aua lana tagatia. Sa tapuai itumalo e fia, pe tua ma ni a le faamoemoe. Talofa e! Talofa Laauli ma le mamalu o sui mamalu o le Malo ua outou afifio mai. Malo le faatoatoa, malo le alofa, malo le silasila aua Samoa ma ona atinae. Laauli ae te le i folasia moomooga ma alofaaga aua le tapuaiga a itumalo e fia, se ua manino Samoa. O a upufai ma tafeaga pei ona i ai, o le tatalo a le itumalo lenei ia toa pea le tai. O a latou upu e lafolafo mai, o le Atua lava na te silafia mea uma. Pau o le matou tatalo, ia maua lo outou faatofalaiga. O le gasologa o le Malo, e leai se tasi o le itumalo lenei ua le manino i ai. O folasaga uma ua aumai, matou te momoli atu le agaga faafetai i la outou silasila mamao ma la outou tautua i le afu toto ma le afu maligi, pei lava ona outou folasia. O ai ea a sulu i ai, o le agaga o le faafetai, se ua inu malie lenei itumalo, pei o le tala e fai i le Tagaloa ma lona faleselau. E mafua i se a? Ae a le tamaoaiga sasaa mai? 40 tausaga, leai se isi na maua se ili afi. Na o le fauga o fale tetele la e leai ni mea o tutu ai. Ae a nei vaitau ma le 3 tausaga na outou tulai mai ai? A, iliafi. afi, moavao, o le uilipaelo, e faatietie ai faafeagaiga pe a leai ni taavale. O le ala lea matou te momoli atu ai le agaga faafetai. Matou te le fai atu, ua outou masani i upufai o Malo. O a lava faamanuiaga sasaa mai, o le a matou talitali atu. A o le matou leo, pei ona matou fai atu, e tele upu e fia talanoa ai. Ae manatu, leai o i ina le faatofalaiga aua le taitaiga o le tatou Malo. Pau lava le agaga o lenei itumalo, tauala atu i le leo o Faamoe, ia manuia lo outou tulai mai. Laauli, o le agaga uma o Samoa ma le tou faafetauaiga pei ona i ai Tuilaepa ma Fiame, o lau Afioga o le Palemia. O lau Afioga o le Palemia lea o le Malo o Samoa pei ona i ai, e le aveane ai upu o Faamoe. A o le tatalo a le itumalo, a outou alofagia ae outou manatua se ua muli, faasui Palemia. Ona outou iloa lea, Laauli, ona outou iloa lea i le mea o le a oo i ai le tatou Malo. Leaga o le tama lea o Seu ma Seu i totonu o Matautu, e i ai o latou faalupega faapea o le aiga na pule. E faapena, mea na ala ai ona matou fai atu, a sui Palemia le tama lea, talofa i le tatou Malo. Ia, o matou tala, o le a foi mai. Alofagia e le Atua lenei aso ma le tou tutu faamanuiti atu, aua le la itu o le tatou itumalo pei ona i ai. Ua lau. Ona faapea lea, pei ona matou faamalulu atu, o Samoa a fesilafai, e muamua lava patipatia le ava, se ave le faafetai. A o le manatu o Matautu, e le toe sili lava ni ava lea ua uma ona saunoa le faifeau, tatou ava magalo ai. A o le a avatu, e ava, o le a tou nofo mai ai. O le a avatu le tugase lea, sa teu siliga ma Falefaamaoi, ia aemaise le aiga Sa Peseta e fai ma avaoso o le malaga. O nisi o... Ia, leaga lea ua se i maea ona toe faauma. Ia, ua lelei. Ia, faafetai. Testing 2, 1, 2. Malie Seuamuli e vaelua le ta nofoa o le Sui Palemia. Fai mai le tala, a o alo tupu o le atunuu i lo la alofi i le gataifale, ona faapea atu lea o le Tuimanua mamaga ia Malietoa, Malietoa, tofa malie ma uta malie, se i toe sii atu lava o ta sa i tuavasa, leaga ua galo ona ala uta, ina ne i lele se laupula mamala ona tafimala lea o le faamoemoe i lenei aso. Ua ou manatu, e faapena se lagona i lenei taeao. Ae ou te le i soaina la le lua loto nai le itutolu o Sagaga ma le Faleono o le Atigaga, Faleata ma le Gatafa, Tuisamau ma Aumatagi ma le Lavaa na aumailua, ae muamua ona ou taia le tutafaitoa e pei o le tala i le ava nai Utumalama. Aua ua paia le taeao ma le aso, ua paia le gatala na Atoa, o lo o ee ma papaaao ai, paia le itumalo, paia lava lea aua le afio o le Aiga Sa Peseta ma le latou Maopu, alaalatai le nofo a usoalii aemaise o le mamalu i le Faleiva ma upu ia te oe Matautu. Paia foi lea tala na Atoa, o lo o susu ai le susuga i le Taitaifono, le afioga, le susuga i le Malietoa, le susuga ia Laaulialemalietoa, o ia o le Taitaifono o le faigamalaga o le sa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Manatu lea i lenei vaega o le aso, leai leaga e faigata o lea ua toi au i le titi lavatoa. Le faaaloalo maualuga lea ua opea i le Maota e ala o le ma sii lea, lea o le a ou tautala i ai. Tulouna ia le ava tasi fai mai o le ava lea nai sauaki sa puipui ma leoleo e puaa lata mai ma puaa segisegi o le motu o Lauaki tulou. Tulouna le ava kalua fai mai o le ava nai Atua sa puipui ma leoleo e le ifi ma tautolo i tua tulou. Tulouna le ava tolu fai mai o le ava nai Safotu sa puipui ma leoleo e le aiga Sa Lavea tulou. Tulouna le ava tafa fai mai o le ava sa i Aana sa puipui ma leoleo e Lafai ma Seela, tulou lava. Tulouna le ava talima fai mai o le ava lea nai le motu o Salaia, lea sa alofi ai Peo ma Pava, lea ua atoa le taeao ma le aso lenei. Ona ou manatu lea faapea, ia se i alofi maia lau susuga i le taitaimalaga po o lau susuga i le Laauli a le Malietoa, tainane foi lea o se sila manino, sila maimoa lau Afioga i le Susuga i le Fofoga Fetalai o le Maota o Samoa. E le gata foi lea o le paia ma le maave eseese o le aumalaga o le Aiga i le Faatuatua Samoa i lenei taeao. Ona manatu lea, ia, lele ua o le a ou folafola atu le faaaloalo maualuga lea ua opea i le Maota, ua faliu ma faafaoao i ai aao. Ia o le paia lava lea i le afio o le itumalo, le Aiga Sa Peseta, faapea foi le Usoalii, le mamalu i le Faleiva ma Matautu. Ona faapea lea, ia, se i alofi maia o lea o le a ou folifolina atu. Ua lua ala tasi, lua lupesina, ua i ai ava mamago faalalelei, a o le malae, ia ua lava ma atoa le faasoa. O le mea lea, ia, ula'i sau maga. E ao lava ona mua mea i Matautusa, lau susuga i le faafeagaiga, ia, o le tasi lea aua le ava le ipo a lau susuga i le faafeagaiga. Ia, matau atu foi o lo o i ai le isi, ia, lau susuga i le faafeagaiga, ia, le lupesiga lea aua le ava o le ipo a lau susuga i le faafeagaiga. Ia, faapena foi i le isi susuga i le faafeagaiga, ia, o le gase lea aua le ava o le ipu. Ia, le paia e o le tatou itumalo, leaga e le tuua lava le faiva o pule a o faiva o faaaloalo. O le mea lea, ia, o le lupesiga lea aua le ava o le ipu a le paia o le tatou itumalo. Ia, lau Susuga i le Taitai, lau Afioga i le Laaulialemalietoa, ia, e atu le lupesiga lea aua le ava o le ipu i lau Afioga i le Taitai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, lau Susuga Papaliitele, ia, e atu le tasi lea aua le ava o le ipu a lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua faauma atu lea ma matou upu, momoli atu le agaga faafetai tele i le paia o le tatou itumalo, ia, faafetai faaaloalo, faafetai mauava. Ia, manuia tele lo tatou aso. Malo, malo. Ia, e manatu o lea ua vaelupeina ma faalele fulu o le taeao, ia, aua foi se faamoemoe o le ava tapuai a lenei itumalo. ia matou te avatu foi malu i puega, se ua fale i moaga ae tuafale i papa, paia aua maota o le nuu nei. Ia ae faafetai ua faale-Atua le aso pei ona i ai. Ia ona matou faapea lea, lea ua uma ona avatu ni lagona o lenei itumalo, pei lava ona i ai le tatou faigamalo o lo o agai i luma ma la outou sa laviga i puapuaga, e i ai le taeao o le Atua e faamalama ai mea uma. Peitai, ia, o so matou leo, o lea ua musumusu mai le isi seu muli lea, aua se tapenaga a le matou tama faipule, Seuamuli ma Seuamuli ma le mamalu o lo latou aiga. Lagolago loa i ai ma le itumalo aua lenei aso ma le faamoemoe. E le tele ni nai teutusi pei ona i ai. Ia, lau Afioga i le Taitai o le tatou Vaega Faaupufai Laauli, $1,000 lea. Oi. O le pasese lenei o le Vaega Faaupufai, $2,000. I le gagoa, e puepue atu e Matautu le saunoaga a le Laauli a le Malietoa Agalela. Ua so itu e fa o Samoa o sii ai lona fale tautu. Ae a? Ou te le tau fai atu leaga e te lalelei o oe o le teine Matautu. O oe o le sao tamaitai a Matautu. O lau afioga o le Iligagoa, e te tupuga mai i le Tagaloa ma le Malietoa. O na ona ou faapena atu, leaga a ou talaga atu ona fagamalamalama ai lea o le aualii lea. Ae ia silafia e Laauli a le Malietoa, o oe o le gafa tautupu, lea ua la faafeagai. Ua tapenaina Seuamuli ma le itumalo le teutusi, $3,000. Ia, ona faatai lea ma se matou faamatalaga. E manatu o lea e fou mai le sa o Lufilufi, lau Afioga Moefaauouo, ia, o ou mamalu. E pei lava ona saunoa Laauli, taui lelei. A pau le susuga ia Lufilufi, o le pau lava lea o le susuga i le Malietoa. A fetalai faamoe, ua atoa le nofo usoalii. O le 500 lea e faaifo ai lau lauga. Ia, alofagia e le Atua lenei aso. Afai o le a tatou keke'a ona o galuega ua fuafuaina, o upu a tamaitai e fefulituaai o latou tino, e ui ina ta fefulituaai, a ia tumau le nofo fealofani. Maua le faatofalaiga Laauli, faapea foi le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ma le mamalu atoa o sui usufono ua faaolioli lo outou tao aua le filiga a le atunuu. O le Atua lava na te tofofi mai outou tauaveina lo tatou Malo. Ia, maua le tofalaiga aua paia i aiga o lenei itumalo o lo o ee atu, maua le faautautaga i le paia i le faleupolu, ia ae ola faamoe i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Ia, faamalo fetalai, lau fetalaiga Faamoeloa, Faamoetauloa. Ia, e faamalulu atu ona o le tele o le maau lea ua faaoo mai nei i le ua to'ia ai foi le au nei i nisi o fuafuaga ua tuuina mai. Ae atonu o lele ua lelea ao i Gagaifo, o solitua foi ao o Gagaifo, ua taoto foi le aupeau, ua agi malu le toelau. Ua uma foi ona e tofi tofa le laaumafala, ma ua oooo foi lau faautautaga ua matie ai nei le atutia, atutia sa. E talitonu foi lou taofi, e le toe tau tumau so matou faamatalaga, ae o le faaaloalo lea ua maualuga, o lea ua taoto i maota nei. Ua ono e upu o le gagana e faamatala, ae avea ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le susuga ia Laaulialemalietoa, tainane le vaega o le Faatuatua o le Atua o Samoa ua Tasi. E momoli atu ai le agaga faafetai. Ua faamalo foi le mauava i le paia o le itumalo. Ua faamalo foi fetalai ava i lau susuga Lufilufi po o lau susuga Saleaaumua. Pau lava o lea, e fia fai lava sau tala ae faigata e usu faaaloalo i le ala o le aano o le tamalii, lea ua alii taeao mai ai le paia o le tatou itumalo i lenei faamoemoe. E ui o le ava e talagata, a o le ava sa sunui i le paepae, e sulu foi i le fasa aulama ae laga i le tafa o ata. O lea ua tatala ai, o lea ua tatala i le aso aua le tatou feiloaiga i lenei taeao. Se ua faamalo faafetai titi faitama, faafetai aao mafola ua maualuga ai lenei aso. O le mea moni, o le a foi le mamalu lea ma le maualomi ma le vaa ua goto i lo outou teuga faatupu ma le teu faatamalii. E le tau selu atu aua ua masani le tupu i aga faatupu, ua masani foi le tamalii i aga faatamalii. A o lo matou tatalo, ia o mea ua toesea e lo outou titi faitama, ia alofa le Atua faamanuia ma toe faatutumu mea ua faagaogaoina. Ia, paia o le tatou itumalo, fai foi o lo outou faaaloalo mai, ia, ae sa tapena foi le susuga ia Laauli, susuga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Vaega o le FAST e fai ala o le faaaloalo. Ia, o le ava lea sa ma auai Matautu. Faafetai tele, o lea ua matou pale, ua matou ula, ua matou titi. Ia, o le faaaloalo lea o le Vaega Faaupufai e $500. Ia, mo le maau i lenei aso, momoli le faafetai tele. E pei lava ona ou fai atu, e le tauilo ia tupu ma tamalii i le tou tu ma aga ua faaali i lenei aso, ua maualuga ai mea uma. Lea ua tapenaina e le Laauli ma le vaega foi o le Faatuatua i le Atua Tasi ia le $2,000 mo le tatou itumalo. Ia, lea foi ua toia au nei, e i ai foi se tasi o sui o le Vaega Faaupufai, sui faaolioli o se tama fanau o le nuu nei, ia Valu Teleia Christian. Ia, lea ua tele i ai, lea ua faaoo mai lana $200 mo le susuga i le faafeagaiga. Ia, lea foi ua faaoo mai le laulau, ia, e faigata, o le alo o le Lealaiauloto Patiole, o le susuga ia Tagaloa Tupou Afa, ia o lo o momoe i le Vaisigano 2. Lea ua faaoo mai le $300 mo le itumalo. Ia, mo le silafia e le tatou itumalo, o le tagata lenei o lou tulai atu, o au o le alo o le Seuava, o le Alauloto ma le Leota. Ae atonu o lea e malamalama lelei ai le susuga i le Taitaifono ma le faletua. O lau meaalofa lea i le tatou itumalo e $500. Ia. E le faaluaina pe a pau le susuga ia Lufilufi, ae ua ou toe tulai atu lava i le ava ma le faaaloalo, faamoetauloa, o mea sa mama ua mamafa, o mea sa faigofie ua e toe faafaigata foi le taeao ma le aso. E le sese lau upu na fai atu, ua soo Samoa ma le lalolagi e le i i ai se fugalaau na tau ai lou loto, ae maua mai nei i Fagamalo. O le fesoasoani lenei a Tupea ma tamaiti. Faafetai i lo outou manatu mai, $5,000 mo le tatou itumalo. E moni le alofa, o lea matou te malamalama i le tulaga lea e i ai le tatou itumalo. malamalama lelei Seu. O le mea e manao ai Seu e fai uma lava mea e finagalo i ai Seu, ona o le va lea Tapuia e faigata, ua na o au o se paolo e tou te le malu ai. A o lenei aso, faafetai lo outou afifio mai. A le tu mai Seu, ia ona outou vaavaai loa lea i ai. Manuia le tatou taeao ma le aso. Ia, ou te talitonu e le toe matafauloaina le tatou aso. A taape felealii tua ma le fua, faatasi mai le Atua i folau e lagima i le paia o le tatou itumalo. Maua foi le lauga e lau susuga Faamoetauloa aua le feagai ai ma aiga ma nuu ma ekalesia, aemaise foi le va nonofo ai o Tumua ma Pule. A o le taimi nei, e valaau atu loa i le susuga i le faifeau, sa tatou amata i le faigalotu, lea foi la tatou toe faaiu i le faigalotu. Manuia tele lenei aso, soifua ma ia manuia. Faamanuia le Atua i le faamoemoe o lenei aso, Vaega Faaupufai faapea foi le itumalo. Manuia foi le matou tama faipule le Afioga i le Tiakono Toeaina ia Seu ma le aufaigaluega. O le a tatou faaiu i le tatalo. Tumau mai o matou luga le manuia tele o lau afio le Atua le Tama, o le alofa o oe Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola, o le mafutaga le mavae ma lou Agaga Paia, ia i luga o lenei Vaega Faaupufai, ia i luga o Samoa ma tagata faatuatua uma, i luga o lenei itumalo ma le sui usufono, o i matou ma nai a matou fanau, nei ma aso uma e oo i le faavavau lava. Amene. Faamalo faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, o le taimi lenei e aumai ni tatou faamanuiaga na o se tolu aua le faamoemoe o lenei aso. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Se tasi mo le tiakono toeaina, le tofi faaolioli, ia po o le tofi ua mautinoa. Hip hip! Ia, faamalulu atu faamoetauloa, ia o le faaifo lea o lau lauga i le $500. Faafetai ma ia manuia lenei aso.